Hello. Komið sæl. Hæ. Hvað segir? Blessaður Ólafur, blessaður Dóri, sælir. Blessaður Hafsteinn, ertu fyrstur, sælir, hvað segirðu? Blessaður Tristan, hvað segir? Herru, basically, eins og kannski vitið, þá ég að fara að taka arbeigur. Góð daginn. Herðu, ég fattaði eftir á að þú veist, ef það er eitthvað með 30 kill, þá get ég ekkert verið að taka 60 arbeigur, bara eitthvað hægri vinstri. Bara 60 arbeigur. Basically. Hendum Gunnari, Glazerbox í þetta partí. Svona. Gaman í dag, blessaður Ístútar Production, Blá Tómasósa, Rafael Cabrita, blessaður meistari. Herru, það er opið partí til að henda músík í gang. Fyrstu til að joina, hann fær að koma í partíið. Sjáum hvað gerist. Opið partí. Er Glazerbox live? Halló, kannski spilum honum eitthvað aftur. Blessaður Konsson. Blessaður. Herru, fyrstu til að joina fær að koma inn í leikinn. Er einhverju skruðningar í mækniðinu með það? Ég heyri einhverju skruðninga. Er þetta mækinn þinn eða? Yo, what's good? Blessaður. Hey, yo, what's good? You mean? What? Nice thumbnail, bro. Thanks. Can you turn down the volume? Turn down the volume on the stream. That's Conson. That's not me. Konsson, getur þú lækkað í streaminu? I'm gonna mute him. Yeah, Ice, if you mute him, it's his mic. If you can tell him it, like, I know what, in your language, to tell him to, like, mute him. There we go. Glazer live, Stefán ekki vinur minn, hjá mér 25. I like your thumbnail on the stream. Oh, thanks man. Blessaði Valdi kaldi kúkulabbi. Banan ananas. Let's go, champ. Banan ananas. Þekkið þið Blasrocka? Hvað er að lenda? Við lendum í Where Snobby. we dropping, boys? Snobby. Snobby? Yeah, sure. Oh my god, whose microphone is that? Probably mine. It's Conson's. I'm just going to mute him. Is it Constant? Yeah, it's Conson's. Yeah, it's Conson's. Okay. I'm just gonna mute him. Já, sorry Constant, það er einhverju skruðningar í mækniðinum þannig að ég ætla að mjúta. Blessaður P. Gunther. Já, eða þú veist, ég hef hitt hann nokkur sinnum. Ég þekki hann ekkert eitthvað svona persónulega, sko, ekkert eitthvað mikið. Hettupeysur? Wow, æskold hettupeysur. Hvað það er æskold hettupeysur? Yo, so are most of your followers from Iceland or from England? Oh yeah. They're all from Iceland. We have like. So what language do you speak in Iceland? Oh yeah. We speak Icelandic. Swedish. So. Oh. Heiðar Ingi, sup? Stream Snipe, Rafael. Hettupeysur. Hvernig voru að tala um? Hver sagði hettupeysur? I'm so hyped. Ístútar, sælir. FT-Fritzler, sælir. P. Gunther, sælir. Alltaf að grænda, það ekki? Always grinding.
Oh no, someone's on me. Herðu, Hit him. sko, ég get sagt reitt með þessar hættubyssur. Sko, þið sem eru að horfa. Herru, við vorum bara að byrja, þeir eru ekki komin inn kill, þannig að þeir eru ekki komin inn arbeið. En ég get sagt reitt með þessar hættubyssur. Basically, bara býtu bara. Haltu varum að horfa og já maður, það er opið partí, fyrstu til að djóna, ja! Það var ein arbeið að komin. Förum yfir til lokleiks. Æjæj. Challenge. Challenge! Challenge! Blessar Finnur Jónsson, hvað segir Kjellin? Kjellin feskur, eða? Má ég spila? Já, ok, það er opið partí. Bara endilega joina, fyrstu til joina, fær að vera með. Knock them. Oh, that's huge. Now I need to do a pusher. Ég sagði ég myndi koma. Blessar, gott sér. Streamsnæpa. Já, gaur. Ballar. Bjöggi ætlar að horfa á allt streamið, gaur. Sjátt á Bjögga. Kann að meta. Nei, Karlsson. Ó, guð. Oh, he's on 10 HP. Wow. So, how long have you been a YouTuber? Wait a sec. I just gotta get that LM, then I'll tell you. You got a door. I just gotta pause the music. It's too distracting. Watch out. Yeah. There's so many. Oh my Goddamn. god, there's like 7 people. So many. I'm gonna clear out the party and let some other people play, so... How many wins do you have? Okay. I'm gonna clear out the party and let some other people play as well, because there's like huge demand. But Yeah. nice playing with you and like the stream. So yeah, like the stream. Yeah. Yep. Peace. Yeah, hey Kjartan, what's up? Þannig málvegsti að það eru margir sem eru ofta að spyrja í chatinu, hvar er Ingi? En þið þurfið ekki að spyrja blessaður Blá Tómas og svo. Þið þurfið ekki að spyrja því að þegar þið skrifið upprópmerki Ingi í chatið, þá fáið þið svarið því. Hvar er Ingi? Hvar er Ingi? Hann er veikur heima. Hashtag pray for Ingi. Já, Kjartan sá þetta á thumbnailnum. Það er rétt. Gaur, auðvitað maður. Ég skal accepta alla þegar líka opið partí. Gaur, ég er búinn að accepta þig. Heyri í mér. Já, blessaði maður. Velkomin. Blessaður. Ingi. Pray for Ingi. Ok, 1 like á þetta stream er 1 pray for Ingi. Þannig að nú viljum við bara biðja fyrir Inga. Hann er með kvef, hann er bara lasinn. Þú veist, þannig að bara allir að hugsa góðar hugsanir til Inga. Gaur, já maður, það er bara... Viltu ít reddi? Já, sorry. Ekki máli? Má ég joina eftir? Gaur, fyrstur til að joina. Er ekki tísið dagis? Er það tísið dagis? Ok, tísið með dagis. Nei, ok. Ég sagði ekki neitt. Blessaður, Silturs, Elias, Brín, King, Shit. Er þú að fara að taka á þessu Fortnite móti eða? Æ, ég rakst ég að taka þetta. Rip Ingi. Rip. 1 like, pray for Kjartan. 1 like sem pray for Kjartan. Eitt like sem pray for Ingi. Herru, fuck, ég þarf að gera arbeigur. Ég er búinn að gleyma því. Hvað vorum við mörg kill? Nei, ég sagði að byrja 1930. Sástu... Nei, það er enga peysur. Hvað er þetta? Smá tís. Stefán, hvernig verður næsta vlogg?
herðu, Egill Árni Jóhannesson. Ef þú lest description, þá stendur að byrja kl. 19:30 og klukkan bara 19:15, þannig að þú veist. Stefán gerir 2 rabbi fyrir hvert... Þetta illa. Stefán, hvernig næsta vlog? Herðu, það líklega bara eftir hlustendavelunum eða eitthvað. Kjóstu ynga. En það bara, já. Hvað, vil ég lenda í tilted? Það er nákvæmum hiking game. Já, Klukkan af hverju ekki? Ok. Já, við ætlum að láta það gera arbeiði, sko. Ok. 12. Það er að breyta þess. Já, basically, ég skrifaði þetta description. Ef þetta eru fleiri en 10 kill, þá er þetta bara 1 arbeiði fyrir hvert kill. En ef þetta eru færri eldur en 10 kill, þá er þetta... Ef þetta eru færri en 10 kill, þá er þetta 2 arbeiði fyrir hvert kill. Og ég ætla að fara með Gunnar í húsið hans. Æ, fuck. Og ef ég geri kill, þá mínusast frá arbeiður. Marga betur, hver er að tala um peysur? Þetta er bara, þetta er ekkert, þetta er bara, Herru, fara að gera 2 arbeiði, maður. Herru, ég ætla að gera í lokinn á leiknum og klukkan er að gera 19:30. Hvað, þetta er komið 2 kill? Shit. Nei, eitt. Rigg Fortnite mótið. Ó já. Er eitthvað með byssu fyrir mig? Nice. Það er blá takkina. Á, takk. Já. Já, þú ert í hérna 11.000. Gunsina, já. Ég held Ég held að það er önnur blá takkina niðri. Ég veit ekki Rip Blá Thomason það. Hvað er það að láta sláta ykkur þarna? Þú í minn einu byssu. Það er fræðilegt. Komum svo. Hanna, gef mér þessa. Ó, nice. Gert. Vel gert. Wow, það er white noise í einhverjum. Mjög mikið white noise. Alltaf. Stefán, ég með mini fyrir þið. Ó, takk. Hvað heitir þið? Ice Cold. Alex. Já, ég fíla. Hvað hljóð er þetta? Þetta er ógeðslega pirrandi. Er þetta Blá Thomason svo? Já. Hvað er þetta hljóð? Herru, hvert vil Það ég er fara? loksins hættilega. Já. Það var eins og ryksu. Já, ég heyrði ryksuðinni. Þetta var eins og ryksuða. Herru, ó, það er gaurinn, Koma, drifba hann. Drifba hann. Býtu, er þið saman keyboard með þess? Læti kæta. Hinn er að koma. Myndi ekki. Ansans. Ekkert. Klukkan. Þessi gaur pít bara í flugvellinum. Kjartan er ekki. Ansans. Það er sprengileginni. Hver, texta. What? Nei. Origo verður með Fortnite bás á UTMS-in í Hörpu. Fucking 8. 6 kills. Klukkan er ekki árið 19:30. Þið verður að lesa description. Blessaður Ísleir, gaman að sjá þið. 19:30. Það er eftir korter. Þannig að, já. Takk fyrir að spila. Ég ætla að leyfa fleirum að komast að. Gaman að spila með ykkur. Ok. Fyrstur til að komast inn. Kemur inn. Hæ Ísleifur. Gott lag, já, okkar maður Birnir. Fyrstur að koma í partí, Atli, blessaður, og Kristján, blessaður. Gegn þess að maður, sömulegis, gegn þess að. Ok, gaur, arbeiðunar er að fara að byrja eftir 13 mínútur. Það er þetta geggjupæling, Elias. Atli, hendur ready? Basically. Ha, ert þú búinn að kjósa upp til hoppa í hlustandörunum? 25, 50 sjarpur. 50 sjarpur? Ok, hvað er metið núna? Vil ég sjá hérna... Vil ég sjá... Ok, ég ætla að tísa smá.
tísa smá, yes. Ég ætla að tísa smá. Þið tilbúin? Þið að horfa? Allir að horfa? Ok, allir sem að horfa núna, horfa á skjáðan ykkar. Hæ? Ég sagði ekki neitt. Ég var alveg til að taka win, þú veist, ég alveg til í drop í hérna mansioninu. S, hide, já. What? Frosty, já, tökum Frosty, góð pæling. 1 million, yngir bara krá. Hvernig gengur að fá 1 like sem eina bæn fyrir Inga? Hvað er Ingi komið með marga bænir? Hvað er Ingi komið með marga bænir? Fuck. Hvít tónlist maður. Byrnir, þegið. Ég veit úr það leiðin upp í game. Ef við vinnum tekið engar arbur. Ha ha! Hvað segir Kristján og Atli? Það er skir það. 73.000. Gauð, Birnir er topp náungi, sko. 7.000 arbir, þú lítur að vera að grínast núna, sko. Throw some kills in. Oh shit. 73 milljónir. 73 miljardar. 70. Oh shit, klukkan er 19:30 eftir 10 mínútur, þá byrja arbeginar. Lesið description fyrir reglunar, alla reglunar í description. Trips, mann eftir þér, auðvitað mann eftir Trips. $990 billion, what? Hæ? Hvað ætti að segja? Hversu margar er þetta? Ég er náttúrulega til í, ok. Strákar, segjum að ég droppið, þú veist. Ef ég droppið 10 arbeiðum, þá ger ég, nei, wow. Ef ég droppið 5 killum, ger ég 10 arbeiður. Ef ég droppið 7 killum, ger ég 14 arbeiður. Ef ég droppið 9 killum. Ok. Hvaða pítsu ert þú að tala um? Ég veit ekkert hvaða pítsu þú ert að tala um. Hvaða pítsu ert að tala um? Já, byrju, ertu að meina þegar við vorum á Dóminu sem daginn? Það er pítsunni. What? What you talking about? 8 like. 1 like, reitt pray for Ingi. Bara allir pray for Ingi, sendu þig góða ströma. Hann er bara með hálsbólgu og lasinn. Já. Stóðlega maður. Hvað er það að fæta einhvern eða er þið bara eitthvað að djóka? Hvað er það mitt? Oh shit. Já, ok. Ég veit ekki. Þú ert Ingi. Ice cold is best.
Ég hoppaði oft út ef þið sækja mig. Ég var að lúta þetta. Blessaði kappi rockari, blessaði. Þeir eru grísi sem Ég er bara að lúta, hoppa oft út. Hei, Syltur, Kjartan, hvað eru komið marga bæni fyrir Inga? Ég ætla rétt að vona að annarkur ykkar sé búinn að kjósa hann eða kjósa lagið hérna upp til hópa sem hann gerði með Herren Heimsmjör sem lag ársins. Ég ætla rétt að vona það. Peace. En hvað eru komið marga bæni fyrir Inga? Ja, í flugvélina. Það skilur ykkur eftir. Blessaður Arnór. Já, blessaður, ég man eftir því. Bleikaskinnið. Vantar einhverjum far í flugvélina eða eru þið góðir? Ég með. Er allir með far eða? Er ég að skilja ykkur eftir? Það er eftir með flugvélina. Oh shit, það er gaurinn þá. Hvað er gaurinn? Ég heitir Storgarskjöfni. Já, það er alveg fair punktur sko, Elias, Syltur, góða punktur. Ingi er veikur. Pétur Jóhann, það er ekki staðfest ennþá hvenar eða hvort hann komi, en það er í vinnslu. Stay tuned. Ok. Er það gæja eða? Ok, hvar? Greasy? Ég er að droppa bombum. Það er Jón. Nei. Það hann var tilbúin. Lokka hann! Það er Jæja, kemur, passa með það, ég er ekki það. Yes, 1 kilo mig. Koma, Björni. Látum mig gera arfir. Nei. Vá, þessi ágöðu stormur er að koma eftir hópa. Já. Jæja, 4 arfir komnar. Gaur, það er bilað að kaupa hníf. Ó já, ef þú nærri sig, gaur. Ef þú nærri sig. What the? Oh my god. Gaur, ég er með medpack, sko. Já, þetta er búið, sko. Ég er að deyja. Ripp ég. Já, þetta er nýr account. Í flugvélandi Gunnar. Farið í flugvélina. Koma, já. Má ég komast? Hann er svo sleipur, hann er sleipur. What? Þetta er að glitsa, huge, sjá þetta glits. Blá tómasósa. Einar Ari, run! Hlaupa. Jæja, djúðir spenntur fyrir að gera þessu arbið. Hvað er komið? 6 arbið. Mínus 1. Ok, það er opið party hérna, Ég með ekkert fyrir. Á nei, Don't select so, my Jonah 2 eða ekki. Fyrst til að Jonah fær að spila. Já. Hérna sjáðu Gunnar, standa sér fárlega vel. Hann er að fara að keppa á rigg mótinu sem verður haldið í
Laugardalshöllinni. Vonandi gerist þetta ekki þar. Ég hef ekkert líf. Ok, klukkan er orðin 19:30 sem þýðir það að ég er að fara að gera arbeigur. Basically, 3 kilo Gunnar sinnum 2. Ok, strákar, 3 kilo Gunnar sinnum 2, það eru 6. Nei. Gunnar var með 3 kilo. Nei, ég var ekki með 3 kilo. Þannig að 6 arbeigur mínus 1 af því ég gerði eina. 1 kill, þannig að það eru 5 arbeigur. Fyrir rólega. 5 arbeigur. Ok, 5 arbeigur. Takk fyrir þetta. Ef við að hleypa fleirum að. Takk fyrir að Takk fyrir að gafa hann að spila mér. Miss. Ok, það byrja vel. Snævar Davíðs, velkominn. Sælir. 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 Það hendi random hérna. Random skin. BRB. Sjáumst trips. Takk Einar Ari, blessaði. Er þetta Bjarni og rapparinn eða? Í það eftir sko. Stefán. Bjartmar Jakobsson, gaur langt síðan ég sé Bjarni Jóðmar. Hvað er að droppa? Erum við ekki að droppa í hérna... Tiltið. Alright. Það er næs. Ég er í skíðagala, þannig við getum líka að fara á snjósvæði eftir það. Hjalmar Jakobsson. Herðu, við erum bara með 1 mic. En þú heyrir í honum eftir smá. Fengt arbeiðið það. Takk Bjarni, kann að meta þetta pepp. Gunnar á neðri hæðinni. Eru 1000 clear eða? Ég held það, ég er samt ekki viss. Ok, takk. Hello, Ice Cold. Ég held að ég var Ice Cold. Ég og Ingi erum Ice Cold. Hver er þú? Ok, ég accept that samtíka. Er micin með svona white noise? Það er svona pyrrandi. Ég skal bara mjúta hann og unmjúta þegar það er að tala. Ok, takk. Thank you, sir. Hvað er kistan? Gauður, ég accepta friend request í öllum. Allir sem vilja fá friend request, það er hérna... Stefán, ég er með mín í fyrir þið. Oh, thank you, sir. Ég er... Hvað er mín inn? Takk, ég tek hann. Tygga. Jæja, 2 kill á Gunnar, 4 arbeigur.
mættar. Let's go. Nei, ég og Ingi, við erum æskátt. Hver er þú? Hver er þú? Muna að like og subscribe, það er rétt með gott. Ef þú ert ekki búinn að likea það núna. Þegar hvert like sem þú setur er ein bæn fyrir Inga. Ég er ekki að segja Ingi sé alvarlega ykkur, hann er bara svona krefaður slappur, skilur við. Þannig að eitt like er ein bæn fyrir hann. Veit ykkur hef ég er? Sölvi. Já, takk. Ok, fyrstu kemur, fyrstu fær. Dansiði fyrir mig. Ó, já. Ó, Snævar með flott frá dansinn. Ó, já. Yeah. Herðu, við erum inn í sjóninu og við erum komin inn í 4 arbur. Þannig að höldum áfram að sækja þessar arbur. Ok, lítur allt út fyrir það er svo gott lag, sko. What? 2 sölvar? Er þetta eitthvað svona glitchy simulation eða? Ha? Ha? Hvað er mörg wins? Svona cirka 70 wins. Það er ekkert ógeðslega mikið en æfingi skapa mestran, ekki? Stráka, Þetta ekki ræði bæðina. hvað er að gera? Klukkan er 7:30, ég er að sína peysuna. Ha! Viltu sjá peysuna? Viltu sjá peysuna? Það er 15 og þegar Gunnar er með max 15 kill. Sko, ég þarf að fá 5 peysur í tjatti til að sína peysuna, sko. Ef ég fæ 5 peysur í tjatti til að sína... Ó, er það að fæta það? Shit, ég er að koma. Hvað er hann? Nei, ég er að koma. 300 vins, þú hlýtur að vera að grínast. Ég er að koma. Weird flex, but okay. Er þið búin að drepa á það? Nei. Ég er að koma. Hver er þeir? Wow, hvað er heitt hérna? Silent sniper á mér um einhver. Allir að skrifa peysa og það sjá peysuna. Peysa. Gabbi. Ok, við erum komin kall. 2 peysur í chati. Er það eitthvað? Einhver var silent sniper. Já maður, ég fárlega til í samstöður. Ef þið vilja við spila með Glazerbox, skrifið Glazerbox í chatið. Oh shit. Stefán er bara henni. Takk. Er ég fætið við hvernig það? Áttu rockets fyrir mig? Peysa. Nightball start. Segðum frá eftir, ég er ekkert gott talum, sko. Er 5 peysur? Ok. Hjá Ellónum eru gæði. Nokkan. Það er bila, sko. Ég ætla að heala. Skimmi. Fimm komment til að sjá peysunar. Nú erum við búin að sjá peysunar. Ertu með eitthvað shotgun á mót? Já, með það má tá stökka nú, hversu vel. Ertu með eitthvað rockets, já? Takk. Nei. Það er samt, þú veist, það er ekki komið neinn dagsetning, skiljiði. Þannig að, þú veist, þetta er allt bara svona, þú veist, bara fyrir ykkur sem horfið, skiljiði. Þú veist, til að sjá sneak peek, skiljiði. En það er ekki komið neinn dagsetning, ekki komið neitt magn, þú veist, þetta er bara... Díkur á mér um einhver. Work in progress. Ok, gegn pæling, þetta er allt eins og ég segi, work in progress. Þið hver að vera snæpaður?
Halla peysu, Mín. Jóna, stærra, Mjög ósveit. Oh shit, oh god. Sorry, ég get ekki lesið chat að spila leikinu svona tíma, ekki ennþá. Ég verð að spila annarkvæmt leikinn eða lesa chatið. Já, ok, þá fáið 100 prayers fyrir Inga maður, það er rétt maður, Arnar. Ég er að negla rockets, tilbúinni. Sorry. Það er allir döðir. Ha? Þetta er gæri að koma. Ok. Hvaðan? Passa ykkur á sónu. Hringurinn, við erum að fara í hring. Ég heyri ykkur Passa ykkur á sónu. Flee from the zone! Sælir sjálfi. Sælir Heiðar. Og ég sé það, þeir eru á bíl. Gauð, þú mútur að gera margar arbeður. Óguð. En eins og ég sagði, þetta er yfir 10. Hvað leikir það? Það gæði hann elda mig. Æ, fuck. Ég náðu þessu. Úi. Gunnar, koma svo. Hæ, Arnar Valur. Hæ, Blank Thomas og það. Thomas Möller. What's up? Þú verður að refresha og séu það. Heiðar. Don't trigger them, Kjartan. Don't encourage them. Hann er inn í húsinu á mér. Endilega komuðu revive mig, ég á 50 sekundur eftir. Já, ok. Takk. Vá, þú snöggar að djöna, annar leikur þinn í röð. Gauðir, þú ert ógeðslega duglegur að horfa stórt shoutout á þig, mistari. Ok, let's go, takk. Blessaði garðar. Er þið með rockets eða? Er þetta óvinna að gildra? Er þið með rockets eða? Með rockets? Æskuldar er family friendly. Var ég að segja eitthvað sem var ekki family friendly eða? Oh shit. Er þið með... Ertu með rockets eða? Takk maður, Thomas Möller. Er æskuldar mest family friendly channel sem er að núti sko. Watch out for the sound guys. Podcast er gegga gaur fannar. Takk maður. Við bara reynum okkur með eins og degi að gera efni sem fólki líkar. Þannig að svona skilabóð gleða mig. Það lítið. Vinna ég með. Ert þú búinn að... Hæ? Ok, let's go baby. Þú getur tengt þarna snjóboltan. Sjá. Ói, hann færði þessi akkurat. Helvitis anskotans. Koma, drita á hann. Ég skal drita meðan þú eru vagar. Gera það. Ertu búinn að vaða þig? Já. Hann er líka með rocketlaser. Hvað er bara sem fyrst? Tekinu jetinn. 3 kíló mig. Huge. Gaur, ég maður, fucking meistari. Gaman að vera æfingu með honum. Ég er að heila, ég er alveg að koma. Gaur, Pétur Jóhann er ekki staðfestur. Það er ekki búið að staðfesta hann, þannig að... Þú veist, við þurfum ekki að pæla hvað í því, sko. Díkú. Já, ég er inn í sóninu. Gaur, viltu rifta í burtu eða? Hlaðarskipti. Er eitthvað með shotgun, sko?
Lucky Heiðar. Skills. Vittu ykkur silent sniper eða? Ég spáði að taka hana grapp. Takk mér. Já, förum inn í sónið. Hægt og rólega. Vil það ekki? Það þykir mér mikið. Gaur, fannar, meistari. Strákar, komið inn í sónið. Let's go. Hvað er þú með? Aldrei heimsk. Hvað þykir með mörg kills? Gaur, Gunnar, þegið út með 9 kill. Hvað þykir mér? Yeah. Þykki, hvað er með mörg kill? Hann er ekki mjútaður. Hann klikkaði hérna, beint áfram. Let's go. Hvort er þetta eitthvað snæperinn eða... Ég ætla að bíða með að fara, ég ætla að svinga henni. Ok, svinga upp, taktu. 22 einni. Hvar eru þeir? Beint niður hérna, áfram. Ok, ég sé á. Fuck! Juicy dæmi. Ég er að koma. Þetta var juicy dæmi. Eru að tala um high kill game eða? Tók hann! Þeir eru fleiri. 4 kilo boy. What? 5 kilo boy! Þetta er eitthvað persónulegt met. Hjá mér. Þeir eru með heal eða? Það er medpack hérna. Það er hérna heal hérna. Hvað er? What? Ok, spila vel strákar. Spila vel. Guð, það er hérna drasl hérna alltaf heala. Bandages. Guð, þessi nýju snæper er sjúkur. Strákar, það er basically sko 4, 1 skot eftir. Þannig að við þurfum að standa okkur vel. Koma strákar, eru þið með minis eða eitthvað? Já, með 9 hérna. Hvar eru þeir? Þurfum að finna þá. Sjáu þið þá? Óguð. Það eru vestur einhvers. Vestur. Fokk, mér er heitt. Beint áfram. Beint áfram. Gunni sé að rössa. Náðu þessu vinni. Náðu þessu dubbi. Náðu þessu dubbi. Ég sé. Ég er með clear shot á hann. Elskar hann að silent sniper. Já, gauður, vinn. Koma. Ok, let's go, baby. Ég sé á. Hvað? Þeir eru þarna, þeir eru að koma upp þarna. Þykir er að koma upp. Ég er að brjóta á. Þykir þjóðunast í. Snabba eldur. Að revive þig. Glæta þig. Já, hvað er þetta? Ég næ ekki. Já, ég næ þér. Hvar ertu? Ertu með heal eða? Nei. Hentu kampfæðir. 3. Koma. Farð þú svo í burtu og byrja að heala? Ég þarf ekki. Ok. Let's go. Þeir eru 6 eftir. Hentu kampfæðir. Já, ég setja niður. Ég er með góðan stað. Já. Þeir að lonspatta okkur. Veitu, ég heyri eitthvað. Bildaði base. Við erum góðan stað. Gauir, þetta vinn verður svakalegt sko. Ég sagði á hann að ef við verum vinn þá var engar rafbeigir en getum alveg breytt í þessu sem. Hvar eru þeir? Ég sé það ekki, það er að finna þá. Hanna, ég sé það, þeir eru beint fyrir neðan mig. Það er að drita rockets á. Hanna. Náðinu.
Ég datt niður! Já! Bam! Svona að gera þetta. Ef þið spólið tilbaka í strímið þá heyri ég sagði engar arbeigur ef ég vinn. Ef við vinnum. Gunnar, þetta er svakalegt. Gunnar er sko með 13 kill á Gunnar. Hvað varst þú með mörg kill? Ég var með 5 kill. Shit. Gauir, 13 kill á Gunnar. Þetta er bara aldrei sem við höfum byrjað strím og það hefur komið vinn strax og ég er með 5 kill. Þetta er eitthvað persónlegt met sko. Það sjá, 5 kill á Stefán, það mínusastuðið. Gunnar með 13 kill. Gauir, Þykki, hvað varst með mörg kill? Æ, byrja til að unmute hann. Wow. GG, takk hjartan. Sameiginlegt Facebook. Wow. Maður sjá. Þetta var... Stefán. Sælir þig, hvað varstu með mörg hérna kill? Ég er með 8. Fuck, þetta var high kill gamer. Wow. 28 held ég kills. Hvað var Snævar Davís með mörg kill? Hann með 1. Hann með 1, þannig að við erum með 13 pluss 8 pluss 1. Það eru 22 kill. Mínus 5 frá mér. Vil ég arbeigur eða fæ ég að sleppa það með það? Nei, við viljum arbeigur sko. Þið vil arbeigur, ok. Ég sagði, það var eitthvað sem spurði, hvað gerist ef ég vinni? Hvað gerir þá margir arbeigur? Og það sagði, ok, þá slepp ég að gera arbeigur ef ég vinn. En, þú veist, ég meina, það getur verið sanngert, ég meina, við vinnum, skilur við. En ok, ég hendi mér í þessar arbeigur, bara, þú veist. Nei, ég sagði, ef þið tjekkið í chatið, þá stendur, ef þetta eru undir 10 kill, þá er það sem 2. En ef þetta eru meira en 10 kill, þá er það bara 1. Það stendur í description. Þannig að 13 pluss 8 pluss 1 eru... Hvað er 13 pluss 8 pluss 1? Er það... 22. 22? Já. Mínus 5, ég hef með 5 kill. Mínus af 5... Nei, þú veist, ef það pluss þín kills, þá vorum við með 27 kills. Ok, 22 mínus 5, hvað er það mikið? Það er væntanlega 17. Já, 17 arbeigur. Let's go. Sést þetta vel eða? 17 arbeigur. Kom mikrofónu að lýsa. Sautján arbeigur, þeir fengu vinn, þannig að mér finnst að þeir eigi skilið að vera með okkur í næsta leik. Yes. Ready up, guys. Það er hressandi. Ok, nú eru samtals komnar, hvað, 17 pluss 5? 17 pluss 5, það eru samtals komnar 22, það gerir 5 síðast. Við erum með leynigest. Þið fá ekki að sjá leynigestinn fyrir en að stendur þetta plakat ekki. Það var einhver meistari sem var með búkibóm.
Já, það er komið svitalit, sko. Mér er óheitt, sko. Vil ég sjá? Nei. Hæ? Ok, nú má ég velja stað. Ég veit ekki hvort það er að droppa í Mexico. Ok, en þú veist, það er ekki skemmtir að fara í tilstæð, skilur. Ingi Bauer. Kallt tattoo hella, takk maður, gauð. Ég fíla þetta tattoo svo mikið, sko. Ég langar í annað tattoo, sko. Ég ætla að tattoo á hundi. Gott að opna þessu út. Sína plaggati. Ha, good year! 30 mín, gaur, Kjartan. Þú ert náttúrulega king mod. Er leynigesturinn herra Hnitsmann? Ég held að hans í útlöndum. Hann fór að annað hans í fullum snöðum. Gef ég sæfer. Kallt tattooið. Kallt tattooið sem hér. No. Wow. Því líkur leikur. Ingi hitamælir, já, gaur. Þú voru að biðja fyrir Inga, sko. Þú voru að bara koma með bara henduna saman og bara biðja, sko. Hann er bara slappur kallinn, sko. Hann er bara slappur, skiljið mig. Bara smá lasinn. Þetta er ekkert alvarlegt, sko. En samt, alltaf gott að biðja, skiljið. Bara láttu þið batna. Það sem að segja alltaf í vinnu sína. What's up, Elvar Snæ, what's up, Viktor Ívan, sælir, Ælgölds Best, sælir. Persónulegt met. Á strími. Ég hef aldrei verið með fylgil í strími. Á einhver eina byssu fyrir mig. Bara eina byssu. Ein byssa. Takk. Á sjálfsögðu maður. Er einhver að horfa á Glazerbox? Væri gaman að fá hann inn líka, sko. Ég vil snæpra má. Get ég unmute þig? Sælið þig? Shout Thomas Möller. Snæpra má. Nei, sorry. Æ, rikti, maður. Okay, shit. Það var ekki minn enn að byssu, sko. Takt hann, Snævar, takt hann. Koma Snævar, Kunsi. Koma, hjálpaði Snævari. Hann klóraði mig! No. Snævar, hvað er mörg kill? 0. Alright. Blessaður Aron Nökkvi, gaman að sjá þig, meistari. Ég er búinn að gera 20 arbeiðir þessi strími. Og gæti haldið áfram núna. Hann riftaði ykkur. Ertu að fara að gera vídeo? Meistari, hvernig vídeo? Það ekki tvær, sko, basically, ég áttaði maður því, eins og áðan, þá ger ég 17, það sem tvær væri sko 35. Það hefði verið alltaf, það gæði líka vinstra með mig, það hefði verið alltaf mikið, sko.
En þú veist, það sem stendur í description, þetta var bara work in progress, þú veist, þetta var ekkert staðfest, sko. En þú veist, jú. Sjáðu Gunnar. Gunni kemur þykkur inn. Hann svo þungur, sko. Hvað Gunni þungur. Við erum að tala 8 arbeigir hérna. Já. Og við erum að tala einn gæði eftir í skotinu sem Gunni þarf að drepa. Rip. Já, koma Gunni. Sjá þetta Gunnar. Það En fann samt farlega góða punktur hjá þér, Aron, ár eftir ár. Þetta æsispennandi leikur. Ég held að það hefði aldrei gerst að við höfum bara unnið annan leikinn í streaminu eða eitthvað, sko. Eitthvað annað að gerast hérna. Sjáu Gunnar. Gunnar stendur sér farlega vel. Ó nei, það var eitthvað að prumpa á Gunnar. Gunnar með grapplerinn, grappla sig áfram, sóti medpackið og næstu snæper, hleypur áfram. Við Ingi erum að fara að lýsa Fortnite móti sem við erum að halda í löðarsölunni. Ég nokkaði sko, það búið að hýla alla. Frekar pirrandi. Færri arbeigir fyrir mig. Þetta ljósi batteri. Þetta svona pirrandi við að spila squad. 8 arbeigir. Ég fæ eftir þessu spurningu, hvar Ingi? En nú Nightbot kominn til þess að svara þeirri spurningu. Hvert like á þetta vídeo? Hvað að Inga? Það bara með flensu, sko. Þetta ekkert alvarlegt, þetta bara svona smá grín. Fattar þið? Það allt í góðu, sko. Það svo margir hérna, Þú ert að horfa á leynigestin núna, sko. Fyrstu Jonar, fyrstu Mónar. Ja! 10 arbeir. Fuck, man. Já, koma svo. Slátur á honum. 10 arbeir! Við þurfum að setja eitthvað time limit á, sko. Ég get ekkert verið að gera bara arbeir, bara endalaust. Allt kvöld, sko. það er sko bara 20%. Nei, þú talar í mækinu. Hvað sért svona að tala í mækinu? Ég ger alveg. Hérna sjáum við Steppa, hann að fara inn í það margar ábúið. Sendir í description. Já, ég hent. Undir 10 kill er 2. Undir 10 kill þá er 2 kill. Ok. Kemst ég hérna að það? Já. Getur við farið? Ég skal bara fara heim. Það farið bara hingað. Já. Þetta er gott. Já. Ok, let's go. Já, hvað ætlar að gera? Já. Farðu alltaf svona í rosti í myndala. 3, 4, 5, 6, 7,
9 10 11 Hann er núna að sýna sig Kalltættur. Ok, shit. Ég er búinn á því. Sjáðu. Við erum að kasta þeim út, það er að fengum. Mása og blása. Herðu. Ég er með speil, getið þið sýnt það? En ég er ekki með speil. Takk Aron. Gauður, ég get ekki sko. Ok, hendum inn á þetta Kjartan og Glazerbox, hver ég var. Tjekkum á stream hans. Takk fyrir að spila. Kjartan. Takk fyrir. Ég er búinn aðeins, sorry. Taka duo. Maður sjá. Allt var með hann. Allt var án með okkur. Dúovinn. Já, tökum dúovinn. Hvað segir tjatti? Kjartan, hvað er næstur innan dúo? Tjekkum á Glazerbox. Já, þú veist, hann ætlaði að spila með okkur, meðan hann er að stríma. Hann er báður að spila á stríma á saman tíma. Gauður þar að fyrir þetta niður. 22. Þetta er 17, gerði 17. Gerði 17 daginn. 17, 22, Ha? Allt og dimmt, þannig að langar í raflaði fyrir ljósið. Dúovinn. Já maður, tökum dúovinn. Getur þið þá lent ekstra annar staðinn í Tilted. Það er leiðilegt að enda alltaf í saman staðinn. Hvað er að droppa? Frosty, Snobby, Polar Peak. Hafi, já. Blessaður, Rafael Cabrita. Varst þú að horfa á Blazer? Bugs. Að kíkja hans á strákinn. Sælir, góð spurning. Hann er mjög strangur með þetta, þú ert bara að spyrja hann út í þetta sko. Alexander Örn Magnússon, Tomperinn mæli með þér. Sko, við erum bæði að vinna með það. Það verður bara með opið partí að leyfa öllum að joina. En núna erum við í duo. Þú veist þannig að, fuck. Hvað er Tomperinn? Aðeins að læra. Ok, vá, hvað myndalinn er dimm. Það er nú svo að sé bara eitthvað svarthol í gangi, sko. Hún er svo dimm, sko. Óslega dimm. Ballinn. Það gerir ekki neitt, sko. Ég er alveg að koma, sorry. Af hverju? Er það kallt? Er sveitt hérna? Ég? Ertu að meina þetta? Er þetta hræðilegt eða?
Er eitthvað tím hérna? Shit maður, þetta segir ég að fara að koma sveittur heim. Ætlar að syngja? Ok, þú og Glazerbox. Þú maður að henda Glazerboxinn. Ég ætla að sjá hver staðan er í honum, þú veist, hvernig hvort hann sé... Ég er að senda fræðingur, sko, ég samþykja allt ferðarkvöldin, sko. Eiginlega alltaf, sko. Alltaf. Takk maður. Ok. Hvað Kjartan, þú þarft að syngja öll að hópa, sko, annars kikkaði stöldu partíinu, sko. Hvað ég skar eða? Þú og vinnum maður, til já. Gaur, ef þetta er dub, það er þá að gera arbið. Hvað segir shit? Hvað er þessi skar? Heyrðu feedback í mæknum? Fuck maður, ég skal... lækka, eða eitthvað. Nei, fuck. Tölvuleikir PS. Heyrðu feedback í mæknum. Er feedback? Gaur Kjartan, ef þú trollar í mér einu sinni enn. Hvað er þessi skar? Niðri? Uppi að... Þannig? Takk maður. Hvað gerðist fyrir Inga? Ok, Ingi er ekkert eitthvað alvarlega veikur, hann er bara með kvef, sko. Þetta er bara djók, sko. Við þurfum að átta ykkur á svona smá djóki, skiljið. Hann er bara með kvef, þetta er ekkert alvarlegt, sko. Ok, þetta er bara grín, fattu þið? Pray for Ingi, þú veist, þetta er grín. Brandari. Þú veist. Já, nákvæmlega. Já, þú veist, þetta er alls ekkert alvarlegt. En, þú veist, þetta er samt að, þú veist, samt að góðar hugsanir. Láttu þau batna, Ingi. Hann er veikur heima. Þú veist, þetta er ekkert alvarlegt. Ef að stækja flugvél eða... Á ég að beila á þessar armbeigur? Af hverju? Gunsi? Af hverju á ég að beila þessar armbeigur? Þú voru að koma með rök fyrir málinu í hennu. Ég held að fólk hefur gaman að horfa á þetta, þannig að... Já, ok, þú ert líka komið langt undan mér. Já, ok. Þú voru að tala smá við mig, en... Ok, kem. Ég er að koma, Gunnar. Hvernig, þú veist, þú vilt taka flugvél eða hvað viltu gera? Taka, já. Ég er með hann, ég skoða hann. Á, ég henda boombox, ég vil henda boombox á hann. Ok. Það vel gert. Drættina mín í yngin. Hvað segir flugvél? Við þurfum að fara í flugvélina bara eftir 10 segs. Ok, híla bara á vangnum, Geir. Já, það er pláss fyrir mín í. Hvernig? Ég skil, baby. Gott gameplay, hvað ertu að meina? Já. Takk. Gaur, þú getur séð bæði gameplay og PS. Það er leynigestur að fara að koma og spila með okkur. Já. Hann byrjar á G og hann heitir Ívar líka, þannig að... Hva? Hver er að fara að spila með okkur?
hver er að fara að spila með þetta? Það er hvað ekki marga flugur þarna. Ég ætla að hoppa út. Ég hoppa út, spila. Æ, fetch. Sorry Gunnar, þetta er ég. Woo, nice headshot. Ég ætla að heala við þess. Oh fuck, ég er ekki eins og með tún til að heala. Ertu minis eða? Hérna. Shit. Bara þannig til day sko. Já, ég er að heala. Streamið er þannig day. Clean headshot, já. Þetta var frekar clean headshot, þetta segir sjálf frá. Ok, ertu tilbúin Gunnar? Hlaða allt. Getur ég handkampfæri í gangi eða? Epli? Ég er að reloada. Ég sjá, ég er með clean shot á. Tala við ykkur smá chat. Ég er að drepa. Já. Eða að vera drepinn. Getur þú hendur þessu kampfæri í gangi þetta smá? Ég bara að segja. Já. Takk. Til að sækja sér dígul. Já, Þú sér það. Leini gesturinn er Glazerbox. Gjör það. Já, let's go. Ég er tilbúinn. Leið mér að kampfæra smá út. Ok, let's go. Let's go, rifta. East. Ég sé, ok. Gjör það eru fucking 7 lið eftir. Hvað er hann? Æ, fuck maður, hann kom aftan að mér. Ok. Þetta var mjög gott hjá okkur, kemur. Glazerbox! Ætlar að spila með okkur. Herri já, hversu margar arbeigur þarf ég að gera? Hvað sem eru kills? 5. 10 arbeigur mig. Vá, 4 friend request. Samþykjum það öll. Svo hendur okkur aftur í, eftir smá, bara hérna fyrstur að joina partíi kemur. Kjartan. Jóhann og Lóvar. Út mod. Hvað er Glazerbox? Invite. Já maður. Fudge. Ha. Fudge. Jó. Jó. Sælir. Hvað er uppi, himmalingar? Ég er að fara að gera 10 arbeigur. Það er sem er uppi. Ó, sæll. Ég er Sælir. samtals búinn að vera að taka sko svona 40 arbeigur sko. Þannig að nú er ég búinn að koma 50. Shit. Þetta er Það er bara no chill. Já, ok, þetta er basically bara leið og að kemur hérna, já, þú þekkir þessar reglur. BRB. Já. No problem. Tökum 10 arbeigur. Jó, það er Blaze, blessaði maður, velkomin í streamið. Day Gaming, græðir ágætan pening á þessu.
Þú veist, ég græði ekkert á að gera YouTube, bara ekki neitt, ég er ekki með spons eða neitt, en alltaf síðan þegar ég gerði merch drop, þetta hérna sett, þá seldi ég 16 peysur og það var, þú veist, það var alltaf læg peningur, ég keypt mér, þú veist, ljós til að, gera fyrir vídeóin og ég er að fara að eyða restin í meira svona equipment fyrir þetta dót. Jít. Herru, ég er ready. Herðu, sorry. Ekki máli. Hvernig er þessi mic? Bullseye, I never miss. Þetta virkar. I guess they Sorry never Gleisir, það er miss. kannski tvisvar í okkur, þetta annað hvort þið mjúta mig eða Gunnar. Ekki mál. Þú var að mjúta. Hvað segirðu gott, Ívar? Ég er bara mjög hress. Ok, þetta er hressandi að gera svona armspeil, sko. Það ekki? Ég kann að spila fucking tölvuleiki, streama, en samt komast í shape. Það er rétt Bara maður, besta ég mæli leiðin, með, þú ert að prófa þetta eitthvað mann. Ok, það segir þessi out of shape eða? Nei, hérna. Nei, bara, þú veist, bara. Já, ég samla, sko, ég ætla að prófa það. Ég sá þetta hjá gæði sem heitir Nick, hann er uppáhalds streamerinn minn. Ok, kannski bara byrja að taka burpees í staðinn, taka bara hardcore. Burpees, eða, Helgi Fannar, blessaði maður, velkomin. eða, 100 back. 100 back. Kjartan maður. Hvað er búin að gera marga núna? Skal við tjekka hvort þetta er mjólk í ískapnum? Já, kaffi. Hvað segir þið? Mjólk í kaffi? Já, Good shit. það er ekki nátt. Passa. Einsi full, what's up? Er Gunsi vegan? Gunnar, ertu vegan? Gunnar, þú ástu bara salat, ertu vegan? Gleisir, Yo, Einsi, what's up? Já. ertu til í að droppa í Snobby? Eða Frosty? Alveg eins, sko. Það langar ekki að ná high kill game, eða? Byrju, hvert vil ég fara? Mér er alveg saman, sko. Rítil, ég er alveg rítil. Gunnar, ert þú ekkert að tala? Jó! Ég sagði þér að tengja mækinn. Ég er ekkert í Gunnar, sko. Já, YouTube 4, við sjáumst maður. Takk fyrir að horfa. Kjartan, With that bell, syngdu. ding, ding. Já, ok. Kjartan, Like it. syngdu. Það er býti. Ég skil hvert þú ert að fara. Ég veit hvað þú ert að gera. Hann er ekki svolítandi. Stefán, hvað er ég að fara að gera? Ert þú með lag? Þetta virkar. Gunnar öskraði bara! Ég nefnilega voru með 2 mæka en þeir eru ekki tengdir. Það er gæi í húsinu ykkar á neðri hæðinni. Það er gæi á neðri hæðinni í húsinu. Oh, fuck. Ég smá fuck hérna. Efra henni. Tökum hans þarfar. Hann er á neðri hæðinni. Hann er á neðri hæðinni. 13 Gunnar. Ég er alveg bokk og ég er í minn byssu. Klára hann! Sorry. Kjartan, ertu fucked eða? Nei, ég er að... Einsi. Love keeping up the comedy. Fíla það. Hans. Einsi með comedy. Ripp Kjartan. Gleisbúrst Kjartan. Gleisur, ertu góður eða? Byrði. Tókst þú gæðan? Gæi bara í húsinu mínu. Drop, ég sé hann? Nei, ég sé hann ekki. Tókst þú gæðan? Ég er að koma. Ekki dega, please ekki dega. Hann low. Takk þann. Er hann uppi eða niðri? Ég er búinn að taka hann. Hæ! Blessaður. Má ég dansa fyrir þig? Sælir. Endilega. Já, Stebbi king of YouTube. Klárar hann. Þú ert king, segi ég. Stefán, Já, segir Kjartan. hvað vilt að ég syngi? Fyrir utan ykkur. Please segðu mér að þú sért með svona voice breyta gæja. Svona. Já maður, kóttu með Oh, það. man. Spurðu Nei, chatið. ég sleppa það. Fuck. Rip Glazer, Nei. Rip Glazer. Rippin chat. Ég er að koma. Ógu, Hvar er hann? fuck. Hvar er hann? Þú deyr fyrst. Yes, þú deyr fyrst. Kjátsjö. Glazer, ekki Ah. deyja. Rippin chat, ég þó ekki. Oh shit, hvar ertu? Ég er hérna, gauð, what the fuck? Nei. Glazer.
Þú mátt ekki deyja. Nei, mér vantar fleiri kills, þannig að það ekki fleiri árbyrgir. Hann er kominn, hann er mættur, Stefán. Fuck. Oh my god. Nei, annars. We all going down or no one's going down? Herri, ég var ekki með. Var ég að segja þegið þig? Nei, ég var að sagði þegið Kjartan. Þetta er nýja Spiderman-lagið. Nýja, það er fullt af Spiderman-lögum, sko. Það er heil plata bara fyrir Spiderman, sko. Það er cool. It's pretty cool. Já, gauð, það er feitt. Fórstu á hana í bíó? Já, gauð, hún er sjúk, sko. Okay. Herri, Stefán, þú ert að gera 3 árbyrgir. Nei, byrju, þú ert að gera 6 árbyrgir. 6 árbyrgir? Yes, sir. Ég skal gera 6 árbyrgir. Ef að hafa þetta í hálftíma viðbót eða klukktíma viðbót eða? Glazer. Allt strímið. Glazer. Ég er í mjög lítið í þér. Kallinn var loksins að fá Battle Pass. What, hver? Þú? Já, ég safnaði mér. Safnaði því. What? Ertu með myndaðal? 5 6 6 Var ekki fleiri? Herri, ég er að peppa Feital. Feital. En þið? Já. Já. Glazer, er til í Dream Squad? Já, hvað sér þér? Glazer mjúta mig bara. Nei, ég er ekki búinn að mjúta Hann er ekki að hlusta. Herru, Kjartan. Fólk er að segja þér að syngja, en þau veit ekkert hvaða lag þú ætti að syngja. Já, Despacito. ekki heldur. Polar Peak. Syngdu Despacito. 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 Já, heyrist. Hérna, ef að þið viljið að Kjartan syngi meira, kommentaði í chatið. Ef þið viljið að Kjartan hafi hljóð, kommentaði í chatið. Nokkur. Hvað er Kjartan? Ég er feskur, sko. Ég er ennþá random squad. Nei, núna er ég að spila með Ice Cold. Já, satt, Stefáni og Gunnari. That's right. Herru, við erum ekki einir hérna. Það eru 1 squad með okkur. Yes, sir. Telmalís distra. Lol. 2 squad með okkur. Anskotin. Kjartan, það gæði ofan á húsniðinu. Já. Nei, þetta er hræðilega dróstar. Hvað valdi þetta? Glazer gæm. Þetta er fýtt dróstar. Það fyrir ég hann. Ég er döður. Hans. Gott, hvað er hann? What the fuck? Hann er hjá mér. Hann kláraði hann ekki, þannig að þið hafa enda von. Hver? Nei, það gæði á mér, ég er ekki með byssi. Það er chestin það niður. Vel gert, Glazer. Hann er annars, koma til þér. Sjátt þetta Glazer box. Vel gert. Subscribe, baby. Ó, ég átt að vemma. Glazer, það er henni gæði eftir mig. Gæði, ég er átt að vemma, sko. Oh, fuck. Kjartan. Glazer, getur þú ræðið mig á meðan þú ert átt að vemma? Ég er að fá materials. Hann er beint fyrir hana. Ok, hann er beint fyrir hana. Kjartan er að púsa hann. Shit. 18. 10 HP, koma. Ok. Svo. Við erum Minecraft í kvöld. Nei, held ekki. Fort, sko. Fortnite. Viking Club. 6 HP. Pump hérna. Ó, takk maður, takk Glazer. Ég var ekki með neinn byssu. Sen er ég með eitthvað auka byssu. Ég er með pump handur. Ok, Ekki sem ég get látið þá, sko. ok. Ég kom með eitthvað Ég er svo low ammo í öllu, sko. Ég kom með SMG. Kjartan, hvað er pump? Hjá húsinu. Er það ennþá á lífið það? Hérna. Sko... Það mútið á hunting, Ég sko. hætti að líka bandage og eitthvað. Við erum með Gunnar og Glazer, þannig að það er bara pláss fyrir einn, þannig að annars kemur þú bara einn. Eða... Hver fær Big Shield? Stefán, ég let Gunnar fá nokkra Íþór Ingi blessað maður. Gunnar, ertu með minis eða?
Nei, hérna, bandage minni. Já, ok. Gunnar, ertu með bandage, Er eitthvað með heavy bullets fyrir mig? Ná, Já, ég er með 66. Heavy bullets? Já. Já, Stefán, gessum úr eigin. ég væta mér. Syngdu Viking Clap með, hérna... Hvað er eitt bandage, ég að Gunnsi? Hvað er það? Viking Clap? Ég veit ekki Íslandu, hvað það er, sko. Syngja klöppin. Gjartan, getur þú droppa mér hérna, já, hunting, thank you. Guður, Einar, Thank you, thank tjatti you. ræður. Einar, tjatti ræður, sko. Sorry með mig. Vil ég fá kóðan fyrir hann að Scissor Death Run 2? Guður, Scissor Death Run er... Ok, ég skil ekki þetta Death Run, Það er sko. hræðilega... Þetta er ekki hljóma skemmtilegt, sko. Það er ógeðslega erfitt, sko. Eða þú veist. Já, 2 er svona 3000 evra. Open lobby. Tjatti Það ræður. vantar einhvern skot. Ég er með 200 í hérna eiga. Ég er alveg til í 67. shotgun skot, sko. Það sjokkan er niður hjá mér. Já, ég er með shotgun skot. Já, það er sjokkan skot annar líka. Ok, Kjartan, ertu með Ég er shotgun ekki til í mini bullets ef við erum með. Sævar Alexander, hvað segir lagið mitt? Nei, hvað segir lagið mitt? Vá. Ég var að lesa 2 komment í röð. Ég er með minibullets. Hvað heitir lagið mitt? Lagið mitt heitir Bikini á Spotify. Allir checka þau. Bæði mínu streami og iSchool streami. Í Easy Plug. Let's go. Allir að kjósa Inga Bauer, bæði okkur stream og Glazer stream. Plug to get the dub. Glazer, viltu míniskot eða? Ég er til sko. Ok, ég skal droppa þeim. Shit. Ég dó við þetta. Já, ég sá Ég það. hafi, hvað ertu? Það gæði að nota piss okkur. Já, no shit. Nota piss okkur. Gauðir, mér er svo pirrandi þegar maður er að tala við alltaf marga í einu, þá fær maður algjört ADHD og veit ekkert hvað er að gerast. Já, true. Þú þekkir þetta. Þeir eru bara 75 held ég. Vel gert, Já, Kjartan. vel gert. Okkar maður. Var það bara einn eða? Ég held að arbeiða með hætti klukkan 9:30 af því að annars degi ég, sko. Ég er bara, annars mun ég degi andlega og líkamlega, sko. Það er ekki gott. Er þetta sama chat og í iSchool? Nei. Annar chat. Chatið mitt. Stefán, bara ræna mig hérna í beignum. Kjartan, Ég ætla kannski að vera hjá ykkur, það er kannski sniðra. Takk. Medkit hérna? Ok, Takk. syngja. Hvað á ég að syngja? Syngdu hérna, vinir mínir eru góðir, upp til hópa og segðu svo allir að kjósa Inga Bára henni sem eru á hlustendulunum. 1, 2 og... Þetta er svolítið mikið. Þetta er bara live upp til hópa. Já, ég veit. Guður, ég heyri ekki þig. Já, hvað varst að taka byrju? Já, ég veit. Bara ekki textan. Segðu, vinir mínir eru góðir. Vinir mínir eru góðir. Vinir mínir eru góðir. Og svo upp til hópa. Upp til hópa. Og svo Upp til hópa. Svo kjósa Inga Bára henni sem eru á hlustendulunum. Segðu það, syngdu það. Meti smjör og Inga Bauer á hlustendaverð. Hver er gamall? Ég er 18. 18 ára gamall. 0-0 model. Það er gæri salti. Hérna. GG. Ó. Herru, já. Þeir fóru án þess að láta okkur vita. Ég held að við erum lið, þá segir maður við erum að fara. Já, ég held líka að við varum lið. Það er líka að Nákvæmlega. vera lið. Ég er bara eld okkur. Þeir eru að segja að þið séu að fara. Ég og þið Gunnar eru erum ekki að að prófa. æfa duo sinna fyrir mótið, þannig að það sé ok, menn. Ok, byrju, wow, þið heyrðu það í streamanus Ívars og hérna. En eru Kjartan og Gunnar, nei, wow. Ívar og Gunnar að fara að spila saman í móti. Ég heyri einhvern gaurum fljúum. Ok, ég er með prumpublöðri. Heyrið þú þetta hljóð ekki? Byrju hans? Ég heyri bara eitthvað glætur hljóð hérna. Ég vil ekki lofa að hérna... Æ, fuck maður. Ég sakka bylda maður. Ég er að vinna í bylds maður. Ég er bestur. Rick! Sjáðu Gunnar.
Kjartan að slátra. Ívar, hvað er mörg kill, Glacier? Ég er með 2. Ok, Kjartan er með 5 og Gunnar er með 0. 1. Rip. Ég er búinn að gera 17 pluss 2 20 44 60 Ég er búinn að gera svona 70 arbeigur 70 arbeigur Damn. Já. og nú er ég að fara að gera Manni, það er allt og sett maður. Hvað er Kjartan, hvað er það mörg kills? 6. 6 pluss Við erum með 10. Ég er að fara að gera sléttar 10 arbeigur. Slettur. Ó, kemur. 10 arbeigur. Kjartan heldur áfram. Úpsi. Erum við nenni að gera þessu arbeigur? Það er að blasta bara eitthvað svona ræktartónlist á meðan. No worries. Getur við Hvað segirðu? blasta eitthvað svona ræktartónlist? Spila hann. Við erum alveg komin í Carbon Fiber maður. Baby. Stefán. Hvað segir þið Semmi? Tier. Ég er í tier 72. Afsækja mig. Gusir. Já. Hvað sagður þið Gunnar? Hvernig er það Dream Squad? Gauður, ég veit ekki. Þetta er annar leikurinn minn maður. Með þeim. Það fyrsti annar eitthvað. Ok, no offense, þetta er alveg virkilega pirrandi, sko. Hvað segir það? Kjartan? Þetta já, þessi hljóð. Hella pirrandi, sko. Ok. Er það bara ég, eða? Einar ætlar að koma inn í næsta Kjartan en það er búið að vera yndislegt að spila með þér. Heyrðu, hver er þið droppa? Ég er til í Paradise. Paradise. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Ég var nú ekkert að bæla út 70 arbeigur, sko. Áður en ég kom hingað, þá var ég með Chase á rektinni og við tókum backpressu. Þannig að þetta er svolítið heimskulegur dagur til að gera þetta á. En, þú veist, endilega bara, þú veist, taktu heila backpressu að einhverjum Chase og svo 70 arbeigur eftir það og talaði svo um mig. En... Ó, Kjartan lífaði, volta hann lífaði? Nei, ég held að tölunum sagði bara... Man. RIP Kjartan! Rest in peace. Ég meinti þetta ekki svona. Sorry, bro. Má ég fá eitt pray í chatið fyrir hérna pray for Kjartan í chatið?
Ég er að vondu gæði maður. What the fuck? Nei, Ívar, þú ert meistari. Þú ert meistari, Ívar. Djók. Vitið þið hvort að Boombox skemmi hérna... skemmi kistur? Já, skemmi kistur. Yes sir. Ok. Tjatti okkar er búið að segja að Einar, youtuberinn Íslensk Drama er næstur inn í þetta skvat. Hvað segir þú það, Ívar? I like it, sko. Það ekki? Það er sjúkt, jú. Við vorum alltaf að tala um að allir, þú veist, þessi youtuberir í þessari YouTube-grúpu ætla að hitta og gera eitthvað collab. Þannig að nú getum við að tala um... Já, það er að gerast eitt mann. Það þarf að gerast eitt. Allir eru með tíma til þess. Allir eru með tíma og búin að finna eitthvað koncept. Við erum að finna eitthvað koncept. Við erum líka skipulegið þetta hús fyrirfram. Já. Ef við erum að gera vídeo fattur á hvert og eitt, ef við erum að gera vídeo á hvert og eitt channel fattur þá þarf þetta að vera hvað? Við erum með minnsta kosti 8 channels eða eitthvað. Það eru 8 vídeo, sko. Þetta eru 8 channel og öll með samtals, þú veist, samtals 20 subs eða eitthvað, sko. Þetta er alveg... Já, þetta er alveg mjög mikið bara sama fólki held ég, sko. Já, örugglega, sama fólki sem það... Hreyf fyrir kjartan, sko. Fólk er að beða fyrir kjartan, sko. Herri, ég ætla að brjóta mótil. Ertu búinn að lúta hótel alveg, Ívar? Þegar má ég brjóta það? Já, ég er að lúta. Mér langar bara... Ok, þú ert búinn að lúta það, þá ætla ég að brjóta um Boombox. Ég er búinn að þið, sko, þú mátt taka þetta. Ok. Er eitthvað að snæpa það? Fyrirlega. Það er eitthvað að stila mig. Engin músík hérna. Vá, þetta er troll maður. Jít! Þú heyrir alveg vel í Gunnar, eða ekki? Jú, það var ágætlega núna. Ertu tilbúinn? Hótel er að fara að springa. I like that. Helgi Fannar, við sjáumst maður. Það var að horfa. Meistari. Ég held að þetta sé fyrsta sinn sem við spila saman þegar við erum báðir að stríma. Nei, við höfum oft spilað saman þegar við erum báðir að stríma, sko. Það? Já. Það er alltaf nokkur sinnum, sko. Ég man ekki eftir. Sjá okkur að Við höfum alveg gett það nokkur sinnum, sko. Já, ok. Sjá okkur að shotgun inna. Já, ég veit. Er ég með ákveðina daga sem ég stríma? Nei, ég stríma bara random, það er. En ég er alveg mjög virkur streamer, ég er mjög ofta að stríma. Þannig að ég er bæði að stríma hérna á YouTube. Sett YouTube, þar er ég bara með Fortnite streams. Og síðan á Twitch er ég með aðra leiki, eins og ég byrja að stríma Minecraft mikið. Það er þetta með Minecraft streams. Síðan verður Outlast stream þar, bráðlega. Við mælum að followa mig þar líka. Viltu ykkur snæper eða? Að blá snæper? Já. Vill einhver grenade launcher í staðinn? Já, ég til í grenade launcher í staðinn fyrir snæper, en ég skal geima chuckchicken ef þú geimir mini hérna, Gunnar. Ég get líka að carrya minis. Ok. Eða bara þegar Gunnar er að carrya minis, ég sá þig. Það er líka big shield hérna. Ok. Í miðinni. Hvað er á snæperinn, segir þú? Hann er hjá mér. Ok, ég má okkur svo íta move. Hver er hérna? Grenade launcher. Snipper, já. Ertu með heavy bullets? Já. Já, það er hérna 12, það er svona. Ertu komið með snæperinn? Já. Og grenade launcherinn er hér. Hann er hérna. Ég ætla að taka hann í staðinn fyrir, Gunnsi, viltu carrya minis fyrir mig? Ok, gjör svo. Hvernig er tónlistinn? Er hún mátulega eða? Boys, sónið með okkur. Við erum ekki með neinn kill, en það er líka allt í góða þegar við erum að fara að sækja döf. Sækja döf. Strákar. Við erum að smelta það. Þetta er góð lykt. Þetta er lykt af Victory Royale. Ívar, herra Netur sem ég sagði, hún vill vera í frí en ég geði ekki gaum. En hvað er hann núna? Hann er á okkur... Hann er bara ekki farin eftirlaun. Hann er á okkur eigi á bara ananas í þunnum sneiðum. Sástu stórið hans eða? Nei, ég ætla að segja það. Hann postaði á Instagram eitthvað svona... Hann var að... Ég er endar, viðkenni, ég skip alltaf gegnum stórið hans, nenni ekki að þóla það. Já. Hann postaði þessu sem bara venjulegum post, þetta var ekki stóri, ég var að fatta það núna. Já.
Gauður, ég að æma að builda sko og edita maður. Ég sökk í því sko. Gauður, þú ert góður sko. Ég var að horfa á leikinn sem ég uploadaði með Arnísek, bara 2 high-kill game, það var keiði nett sko. Samt alveg, já, samt alveg trash leikur sko, bara, veist, ég ná high kills, fattur ég. Já, ég fíla það sko. En buildurinn voru ekki góð sko. Þú veist, þú eru bara að segja þess að ég að fara eitthvað, skilur við. Ég er bara að farma hérna. Ég er bara að horta á mappið maður. Það ekki 2 rifts eða? Nei, ok. Það er næstum snum. Herru, Gunnar, ertu að fara að byrja aftur á Snap? Það er eitthvað að spyrja chatinu hvort Gunnar var að fara að byrja aftur á Snap. Það gæti verið. Við erum það laun í hringnum, ef ekki bara að fara Salty eða? Salty? Já, það er líka gæðir hérna. Það er gæði, sjáu gæðir á stöðurinn hérna. Sá er 210. Síðan ekki. Það er fæti í gangi. Eftir mig. Stefán, þú var vitlaust. Taka hérna gæða blöðurinn hérna. Veit ekkert á okkur sko. Þú veit hann á okkur. Það er fætina, huge fætina sko. Stráður, ég ætla að negla rockets bara sigur. Tóku hann eða? Ég er að 3 rockets. Hey chat, hvort að ég taka Heavy AR eða Scar? Hver eru gæðinir? Ekkert mál. Alexander Örn, hleypi mér inn núna, svo gerir 20 arbegur. Wow. Næst. Já, ég held ég fíli Heavy alveg. Drapaðu alla það? Já, það var alltaf. Heavy, já. Hey Glazer, hvort að ég taka Heavy AR eða Scar? Persónulega er ég meiri Scar maður sko. Gunnar. Persónulega sko. Já. Sum finnst AK-in betri sko. Hvort er betri að tappa eða spraya? Já, akkurat, það fyrir svona personal preferences. Já, ég er með gull Scar eða gull. Já. Það var gæði hérna áðan sko. Ég ætla að taka gull Scar eins og kemur. Gauðir thumbnail, já gauðir, takk maður. Já, ekki með rifta. Það var annar gæði hérna, við getum bara að finna hann. Rifta? Ó, ég er með 999 út þegar ég vilja. Hæru, nú tökum við döf, það er sko fjúlið eftir sko. Hvert er það að fara? Og beint áfram. Það á að vera gæði hérna einhvers staðar. Ef við tökum döf, ég segi það hérna, þá tek ég 30 arbegur. Sælir. Þá tökum við döf. Já, það er easy að taka 30 arbegur, þú ert nýbúin að gera svona 60 arbegur. Já. Ekki? Já, Ice Cold the best, þú erum búin að horfa allan tíman, kannum þetta. Sælir. Ok, chat, ef að Ice Cold og Glazerbox myndi gera collab, hvernig vídeo myndi þið vilja sjá? Uppástungur í chatið. Þið sem eru að horfa hjá Glazerbox, þið líka, uppástungur í chatið. Já, chat, hvað myndu vilja sjá? Ef að ég, Glazerbox og Ice Cold myndi gera collab, hvernig vídeo myndu vilja sjá? Gæi, beint í vestur. Beint í vestur. Hinum megin eða? Já, beint í vestur. Ég sá hann. Já. Skotinn. Ó, ég líktaði, dánaði þetta. Vel gert. Ó, ég dánaði, það klárar mig. Ó, fuck, nei, gauð. Stefán, þú með það? Já. Yes. Hver ætlar að hýla þig? Porn reaction. Þið viljum bara sjá porn reaction hjá okkur. Ok, það er fucking fyndið. Það er mjög gott. Gauð, ég skal taka chugginn.
Eru in this... Má ég fá tjöggin eða? Nei, takk þú þjón. Það er einhverju mínus hérna og eitthvað. Ég skal taka second. Það eru mínus hérna. Já. Gauður, það er alveg gott svar hvaða mistari kom með þetta. Hvað er þetta? Æsinetar, típiskur æsinetar maður. Sjáttu hann. Óndjörg. Býðu hvað það var mínus? Hérna. Fannstu mínus eða? Mæ. Já, Gunnar er með það. 4 mínus. Gauður, er eitthvað með bandages eða fyrir ykkur? Mæ, ég er mynd að leita. Ok, gauður, sónaði með okkur sko. Ég skal fara að sækja bandage. Jú, það er bandage hér. Það er bandage hér, komið. Það er hér. Það er koma. Ég skal droppa þeim til þín. Æ, það er bara einn maður. Jesus. Hversu vel, sorry. Samt, betur en ekkert. Já, þetta er skita. Ég hefði ekkert að taka tjögginn, þú verður að fá hann. Gunnar hérna, 1 mínu fyrir þig. Ég er með 10. Ég er alltaf 10. Það er ekki að drekka það? Oh, damn. Það er shit, maður. Oh, shit. What the fuck? Ég sé... Já, fuck maður. Það er... Æ, ég okki til þess að maður. Það er búið. Ansans! Þetta var versta tíma sem ég heimi hjá mér. Já, gauð. Blessar Enok. Típist Hvað okkur. segir Enok? Meistari. Gauð, til hann ekki vera Battle Pass. Gunnar er ekki borga krón í Fortnite. Ef þið viljið peysur í Fortnite, séu þið peysur. Herðu, sko. Herðu, ég var að droppa mæk. Healthy lifestyle, let's go. Var að svara sem hann sendi mig með 9 subs á 2 dögum, what the fuck? Ég heiti Icecool. Já maður, náðu mér í... Hvar? Beitti Sko, Woosh World Bombdæ, já, Porn. Bombdæ. Ok. Var að gera Instagram for my channel á Sweet maður. Talað um Instagram, þið getur follow mig á Instagram, boom. Instagram @Ívar Ingjumundar. Ég er alveg verið að koma upp í 700 followers. Let's get it. Er það... Sælir. Einar, það var okkur í chatinu að segja að það voru noob. Býttu, má ég segja... Ok, ég ætla ekki eins og svara þér. Geir. Hver sagði það? Enok. OGV Enok. Geir, ég vil ekki starta hann bífi en Enok sagði að það væri noobi, sko. Oh shit. Oh shit. Ég á Hafnarfjörðinn, sko. Geir, það er bífi beinni. Það er allir vinni, sko. Sælir. Oh shit. Geir, allir lofa á Einar, sko. Hann er að gera góða hluti á YouTube, sko. Ég hefði passa mig bara. Hvað með tölvur? Þarf maður að taka tölvur, það er reglulega tölvur. Egil Rapp, ég heiðar Ingi, blessaður einsík. Hann er ekki svona eins. Hvað síður ekki þér? Gunnar, vilt sjá peysur? Oh my god, oh my god. Herru, leynigestur. Glazerbox. Leynigestur? Já, þú ert leynigestur, þú ert að spila með okkur. Wow, what an honor. Og við erum með annan leyningest líka. Wow, þessi myndar er eitthvað ógeðslega treg. Já, þetta myndir fúst. Hvað segir hann aðeins? Gunnar, hvað segir þú? Bara mjög góð, gaman að heyri þér aftur. Takk fyrir síðast. Æ, sjáðu þetta, sjáðu kókinn. Takk fyrir síðast. Takk fyrir síðast. Ok, guys. Hvað er næsta búin að nota? Ég nota Razer Ornata. Ég er til í Pleasant. Ég er í beinni þannig að ég svaraði bara heyri þér í kvöld. Já, Eddi Jón, blessa maður, velkomin í streamið maður, hvað maður segja? Gauður, Einar, við Glazer vorum akkurat að tala með hann YouTuber hitting, collab dæmi, bara á hann í streaminu, sko. Það er svoleiðis? Það er svoleiðis. Herri, ég er nefnilega komið að hugmynd fyrir mitt vídeo, sko. Ok, Gauður, ég vil heyra það hugmynd, sko. Vildu spoila hugmyndinni núna eða ekki geima? Nei, ekki inn á chatið, sko, ekki inn á livestreamið, það þurfur bara að vera tilbúin. Skilu. Er það að fara eitthvað stutt það? Gauður, Einar, þú fær 1 eða 2 leiki, ég var til að sjá Oki og
Enoch joina sko, en svo er ég líka til að hafa opið partí. Hann bara fer til chatinu. En já, ertu komið með hugmynd að einhverju kollabi eða? Já. Eitthvað smá. Það gæði húsum mínu. Rip Gunnar. Ég er ekki með neitt sko. Rip Gunnar, láta þetta. Nei, hver Ingi, ekki fucking setja tónlist. Heitir bróðin Ingi, ertu að tala um Inga Bauer, hérna hjá þér? Nei, ég er að tala, nei, það er vinn minn hérna. Ertu með einhver auka byssu, ég var Ingi myndar? Það er bara hunting sko. Alright, ég er ekki með non... Ok þá. Oh shit, hann er hérna! Ok. Já, ég er ekki með neitt. Ekki. Já, við komum eitthvað. Má ég fá... Já, takk. Boys! Já. 60, vel gert, þú heitir hann. Já. Auðvitað hitt Já, ég. sé það. Hérna. Tóks maður. Little chat boys. Glazerbox! Shit. Fuck. Glazer. Þetta er slöppin. Já, ég er minni. Ég er dead sko. Einar. Já. Út hinum einn á landinu sko. Ok. Já, ég er að koma. Takktu. Sorry. Ekki máli. Rifta okkur í burtu. Já, ok. Rip. Bye. Ég tók hann með mér maður. Gauður, það er eitthvað gæði sem var í lobbyinu okkar og hann sagði að þú hefði dreipið. Ingi, slökkt á tónlistinni. Hérna séðu Glazerboxin, hann rækst að fara að taka á til Reykjavík-leikunum í Laugardalshöllinni. Það verður spennandi að sjá hvernig hann og Gunnar muni keppa, en ég veit að Siltus og Magnús hefur verið líka lið. Ég veit ekki hvort eftir að ganga betur, en endilega fólk sem er í chatinu, hvor haldið að eftir að ná lengra? Glazer og Gunnar eða Siltus og Magnús? Shit, fyrir hjá mig. Nei, gauð. Einar, hvor heldur eftir að ná lengra? Sko. Manni, takk fyrir followið maður. Einbeitið bara að drepa hann fyrst. Já. Akkur... Já, þess ekki, ég finnur stressaður hérna. Kennstu tíminn eða? Akkur... Já, þú ert down, já, ok, ég skal koma. Já, ég er 40 HP. Oh shit, við þið. Já, ég tek sér plani. Já. Við þið. Stefán Níels Guðmundsson, takk fyrir að subscriba og ég veit ekki Já, hún er þessi ekki. Jú. Nei, hún er þessi ekki. Ég er döður. Jú. Nei, ég er 6, 4, 2, 0. Nei! Ó, það, ég veist það ekki. Nei! Vilt það væri bara eitthvað myth, sko. Já, ég samla. Hörru, ég er með 1 til á sig. Ég næði ekki að henda Fortnite upp á skjáinn. Það er svona smá teknilega öðlega til að fucka hans upp. Ég get ekki snæði Fortnite upp á Aaron is skjáinn. underrated. Já, ég er alveg samla, sko. Þú veist, myndavélina er bara að fucka allir upp. Superbean, já, ég geti joinað Sorry. og ég spila með Ívar, Ice já Cold. Ívar, ég ætla hérna að restarta leiknum, hérna, ég fæ henni ekki upp streamið. Hvað segirðu, þá? Veit þess? Nei, ok, ég er búinn að laga þetta. Ekki máli. Sweet. Ég þarf að fara. Ok. Takk fyrir leikinn, gaman að heyri þér, hérna, Ívar. Sömuleiðis maður. Við tölum saman á snappinu og gaman að heyri þér aftur, Gunnar. Hvernig, varstu þunnur eftir síðasta? Hvað meina ég?
Þetta er ekki að vera að ræða þetta, herðu við sjáumst. Veit, er þetta ekki Gunnar á miðinni? Gunnar, þetta er Einar sem var hjá þig þegar þú varst blindfullur. Bokk það, ég er að tala á streaminu. Já, joke, herru, þetta var bara myth sem ég sá á netinu, herru, við sjáumst. Sjálfsmar. Sölvi Þór, blessaði maður, velkomin í streami, hvað hann sagði? We need Dream Squad, já ok, Dream Squad þetta eftir, sko. Ég ætla að taka fill eða? Það fá random. Kann ekki vera frammi, hann ekki vera að stríma? Það er dýðusna. Það er alltaf eitthvað að pissa. Æjæj. Greikallinn. Já strákar, ég er alveg game í Dream Squad eftir samt sko, ég er alveg til. Ég kom með meiri V-Bucks en ég var með þig áður með Kitty Batman. Jaha. Ég fekk alltaf bara 500. Beatbot, ég er að spila með Stefáni og Ræskold og Gunnar á miðinni núna. Hvenær streama ég aftur? Örglega næstu viku. Ég get ekkert streamað helgina út af ég er að fara að lana. LAN-partí. Sko. Hressandi kaffi. Svona venjulegt kaffi, ég veit ekki hvar... Sævar, gaur þetta lag geggjað, gaur dammar. Þannig bikini eða? Dammar, á meira leiðinni. Hvað meinar þið? Plata coming soon. Já, gott, eiginlega, það er rétt. Það er farið í blella. Til. Við dóum þar síðast. Akkur fyrir einhver staði sem við vinnum alltaf. En Þá tökum við yfir á núna. Af því ég letta á villum stað. Endalausar afsakanir. Gaur, Sævar, Alexander, ég mæla með að hlusta líka á töfrateppi. Það er líka, gaur, mér finnst það miklu betra en bikini, sko. Það er miklu meira törnar. Það lendaði að flugulur. Ok. Ég líka. Það er drífið líka, ég er að pæla að lenda í dörböggur, sko. Nei, nema. Ég sá eitthvað vondan kall hérna. Vondan kall. Þannig að koma, gæðu sipplan að koma stráðar. Það er gæðu sipplan að koma til ykkar. Right now. Takk ég hann. Það er gæðu sipplan að koma til ykkar right now, sko. Ég er ekki með byssu, sko. Fýt bara ekki mæknum. Ertu með eitthvað byssu fyrir mig, Gunnar? Ég held að þessi krakki 13 sé eitthvað af þessum, einhver heitir. Tómar. Og gefa af. Hæ stökkar. Sælir. Við tökum flugvél og bombum niður á hvað gerist þið Einar? Akkur datt hann úr chat-partíinu? Hann fór. Fór Einar? Já. Hvað kom sér bart? Voru þið bara með fyll eða? Drafst hann? Ég draf hann ekki, sko. Magnús. Gauir, ég hitt ekki, gauir, ég ekki hitt að Ég sagði Magnús, sorry. Ég sagði Magnús. Sorry, ég er svo mikið ADHD, ég veit aldrei. Ég er að hlusta á tónlist og lesa komment og tala við Ívar og tala við chatið og tala við Gunnar og spila leikinn. Gaf bótt einhver fleiri hérna, sko. Fucking nerd. Já, það er gæjar West 245, gráhúsinu. Pappa sjöta. Hæ, Aron. Aron. Heitir sko heit, það er rétt gauður, hatar að hata. Það er rétt maður. Skapar að skapa. Sástu hvaða hæð? Akkur hefði ég tvisvar í Gunnari. Já, ég sé hann. Ég sé hann líka. Hann undir jólatrénu. Falli jólagjöf á. Tek hann. Come on, eitt viðbót. Gamli Ívar, hægri, norður. Dónan. Hvaðan komið svo Rockets?
Klárar alla. Gæðin ennþá hérna. What, ég veit ekki hvort hann segir Sorry, ég þarf að mjúta mækæðingarnar, þetta er alveg svo pyrrandi. Oh man, byrju. Já, ok, við erum í beinni, sko. Drast þú eitthvað hérna? Ég veit það ekki. Gjör, af hverju getur ekki mjúta mækæðin? Það er plís að... Ég veit ekki hvort gæðin segir hérna ekki, sko. Það er þannig að lúta hérna uppi. Minis og eitthvað. Gunnar. Það er búið þetta á maður. Og þetta er mín. Ég heyri mækniðinum. Ég get ekki mjúta hann. Fálega, sko. Mjútaði mig núna. Segðu þú ert mjútaður? Já, svona. Ok. Ok, ég minna. Já, kom. Bara þetta er í fersi. Ok, sorry með þetta. Hvað er uppáhalds bissa mín í Fortnite? Gullskar, allan daginn, Aron, alltaf. gaman í dag með 100 vinn. Nei, samt, Heavy Sniper, er uppáhaldið mitt. Já, okkur bæði launir í geggju, takk maður. Hver er kemst lengra, Silti som Magnús, Þorri eða Gunsi B og Glazer? Ég elska þessa spurningu, hún er að koma hjá okkur líka. Er ekki obvious það? Ég er reyndar, það má ekki vanmeta Siltus. Það má ekki vanmeta Siltus og Magnús þar, sko, en Gunnar og Glazer er svakar. Þeir eru bara low-key góðir, sko. High-key. High-key, segir. Já. Hefur séð okkur heita. Glazer og Gunnar. Þegar ég og Gunnar erum fucking góðir, og bara on fire, þá erum við actually bara on fire, sko. Dual pistol. Æ, gauður, ég var að sækja vatn. Það er, ég glemdi því, sko. Herri, ég segi fyrir maður að safna kills. Já, þetta er líka síðasti leikurinn sem að ég er að fara að gera arpir. Já, meina. Af því að ég setti kappið á 100, sko. Þannig að... Voru einhverja flugvélir eftir það? Ég veit ekki. Ég er að lúta smá. Er það sprungu flugvélunar, eða? Það er alltaf hann að rifta hana, sko, uppi á Dörburger, við getum ekki það. Tranjón, gauður. En... Hvaðan kom þessi Bart? Voruð með fyll á, eða? Við glemdum að hafa opið partí þegar Einar fór. Hvað er upp á sjokkurum mitt? Örgulega Gold Pump, sko. Hún er sjú. Guður, það er rift hjá hamburgerhausnum, þannig að... Já, það er alveg 2 eða 3 rift eitthvað. Bíddu. Má ég koma á bílinn? Takk. Get ég dansað á bílnum? Guður, ég hætti ekki að hugsa þessu. Ætti ekki að hugsa þig. Rifta? Já, að flugvélina beint fyrir frá. Lenda á henni, já, reynum að lenda á henni. Ég næ ekki svona hátt í. Hún er svo hátt, sko. Hún er hátt eftir. Bíði. Þú og pilsur, sko. Og það er ekki búið að lúta lútleik, sko. Já, hún sá okkur, sko. Það er ógeðslega heitt hérna. Sjátt þetta Hatta Seta á SoundCloud. Geir, ég fílaði maður. Geir, þú ert að self-promote eitthvað SoundCloud-dót. Mér finnst það alltaf góð að þannig sé, sko. Mér finnst það bara geggjað. Sjátt þetta Hatta, sko. Ég er alveg til í bygg. Þannig ný M&M. Ég SoundCloud væri, þú veist, ennþá eitthvað heitt. Það er eitthvað meistar sem bjóð til eitthvað fake account sem heitir Kraken13 og hann er að self-promote eitthvað gaur sem heitir Hatti. Þú veist, hvað... King? Nei, þú veist, fólk í dag, maður. Steikt lið, maður. Jó, það er annar byggið það. Grímur Ragnarsson er live. Já, ok. Bannaði að self-promota. Sælir Birgir. Ok, ég ætla að snæpa hana. Hvað er flugvél? Hvað ert þú? Gunnar, hvar ert þú? Hann er lengst raskat, maður. King. Hvað heitir aftur King? Ok, ég skal keyra og snæpa á. Ívar, á ég sækja þig? Á bíl? Já, ég er hérna. Alltaf. Ertu tilbúinn? Ertu byggja ramp? Nei, ég er hérna. Oh, fuck. Let's go. Dansaði fyrir mig. Ég nota boosterinn. Hvað er Gunnar? Já, ég er að koma til Gunnar. Já, ég er að koma Gunnar. Nei, fuck man. Undir pressu. Fuck ég að segja. Í dag.
Hann er hér. Tekin. Nice. Klöts alltaf undir pressu. Blessaði King Kjartan. Af hverju krassaði leikurinn eða fórst af því að Glazer sagði við þig eitthvað svona að þú varst eitthvað þú varst að tryggja hann. Nei, ég meinti þetta samt ekki þannig. Já, ég veit það. Ég er bara fucking Kjartani sko. Ég held að hann hafi ekki tekið svo illa, ég held að leikurinn hann sagði krassa sko. Hey, takk fyrir að læka, krakkinn þetta. Baby. Tökum flugur. Hvað heitir þessi rappari sem þú ert með, Kjartan, sem DP? Blessaði. Glazer, hann datt bara út, hann var ekki mókaður í því sem sagði, þannig að þetta er ógöð. Já. Blessaði, King 67, þú ert King. Ég leif heitur í Kjartan. Ég sé engan sko. Og það er einhverju lootleik sko. Ef við farið yfir Salty fyrst. Tjekka. Æsika. Ói maður. Ok, já, hann eigum að taka hana. Aftur okkur, setja hana. Fyrir á hann. Ná hann. Á, nei. Ég vil jump pad bara vekk. Gæri, koma á okkur. Já. Þeir eru á Glider, west, á það 1. Ég ætla á hann. Hann er í húsinu. Lol. Hulpíka guð. Nei, jú, nei. Nice. Nice, vel gert. GG. Hvað gerist þér? Já, það er glitch, þetta er búið að vera gert lengi, sko. Óþægilegt líka. Og Crunch YouTube, bless. Það er sweet maður. Sjenka mig. Ertu með shield? Nei, ég er með shield. Jók. Boom. Ok, ég er að skjóta, já, northeast. Já, ég er með út, sko. 1000. Oh, what, ég tók damage við að flippa flugunni, what the fuck? Já, ég held að þessi gæja, já, gæja á flugunni henni. Já. Jú, það er verið að builda hana. Háða megin. Nice. Gæja hinn megin líka. Fyrstu mjög bíl, það er nær. Allt tala. Ég ætlaði að taka dottin sem við náðum og setja í Instagram story, en við náðum ekki þegar við erum 2 tíma síðan. Gæja kom inn á okkur. Hvað komið marga bænir fyrir Inga? Hvað komið bænir fyrir Inga? Ég ætla að... Það sem Kjartan sagði, það sem Kjartan sagði. Ég hitt hann með 1 og svo snæper.
Það er einn eftir samt. Já, sé hann. Hann er hérna. Frumleg leið til þess að self-promote sig. Ég held að hann geti ekki sett linka en ekki mót. Jafnveg, hendi mig upp í lobby. Hvort vil ég upp í lobby eða útgifaf einhald. Ég er low, sko. Gauðir, what the fuck, hann að mér. Hey, Brynjar Már Kristmannsson, takk fyrir að subscriba. Það sem Alexander sagði. Já, vinnuði dónunda í $10. Það pressa maður, sælir. Fyrir ég með, campfire. Oh shit, hann er að koma. Næra sig. Hann er hérna. Hann er low. Hækka í bak, skotlensi. Fuck, ég held ég þér að bánsa, sorry maður. Hann er að hlaða kvot. Æ, fuck, tissa. Nei, gauðir, what the fuck. Var það seinasti? Rick, GG. Það síðasti. Það var samt vel spila maður. Hann var 27 health. 12 arbeiðir og síðustu arbeiðinar. Hann er bara að kalla Ed. Alltaf að fara þangað að finna sjálf mig. Hvað ertu að tala um að finna sjálf á SoundCloud eða? Gunnar Glazer er eins og Tifu og Ninja. Tifu og Ninja spila þetta saman. Ég vissi ekki að það eru seinasti, sko. Hvað er það ekki að? Kummur, what? The fuck you mean? Já, ég er team Pepsi Max by the way. Eftir sem þú horfður ekki búinn að taka eftir því. Hvað segir ég? Síðustu arbeiðina, 12 arbeiðir. Síðasta, hendi ég upp í lobby. Fyrstu til að joina. Það er að spila með. Já, gauðir, opna út. Sælir boys. Sælir. Gauðir, tjekka það bara. Hvað skýra það? Hvað segir TTV FN Lexi? Helviti fesku bara. Let's go. Er þetta Kári eða hver er Kúla það? upp á nýjum bíl. Hvað segirðu? Nei. Hver er það? Alexander. Já, Chatinu maður. Gauðir, þú var snöggur að joina maður. Já, maður er reddi sko. Það er fíla. Good shit. Velkomin í streamið. Ég er að fara að gera 12 arbeiðir núna. Já, minnsta mál. Hvað sé hver að joina? Lexi úr chatinu. Lexi úr chatinu. Þetta er svo hetjan úr hverjunu, bara Lexi úr chatinu. Lexi úr chatinu. Herru, party failed to connect. Good. Það er bara deppi baby. Það er bara til blessa maður, velkomin í streamið. Hefst uppi á bakveistar. Heldur að sé hægt að fá undantekningu fyrir að vera 1 ári yngri. Það elskar á Glazebox fyrir mótið. I don't know. What? I don't know, man. Gauðir, hýin er á fulli að syngja hérna. Aha. Hann er bara að syngja, skilur bara... Þú veist. Takk fyrir linkin, Magnús. Counter. Herri, ég ætla að gera arbeið. Já, ok, við erum sko...
við erum 9 subscribers frá því að komast upp í 2600 subscribers. Er hægt að bomba í að deila og við fáum 2600 subscribers? Ég þarf að fá eitthvað hæp lag fyrir þetta. Gunsi? Já, hana. Ég er að gera arbið. Get arbið. Hólarbið. Jú, get hólarbið. Bara, það er líka út líka. Ég nenni ekki. Get hólarbið. Wow, great. Sjáttu þetta hatt að setja. Hvað þurfa að fara? Peysu? Ég get bara Lazy, sko. Pray for Ingi, það er rétt. Þetta er Lazy. Þú maður að biðja fyrir Inga. fuck it. Þú maður að biðja fyrir Inga. Lappa inn, taka gig. Já, nú svimaði þig. Legg það inn. Já. Hvað var að borða? Já, með. Veit ekki. Já, svo er. Ég með þér. Eru einir eða? Allir nokkur. Hún kom okkur. Ok, ég er bara með trapp. Ég er svolítið langt eftir ykkur, sko. Já, Ég er með trapp sem vopn, strákar. Svolítið langt eftir ykkur. Herru, ég er ekki með neina byssu. Hey, Ingi. Gerðu uppbrotnmerki Ingi. Æ, fuck maður, Gunnar. Það er alltaf að mjúta þig. Skrifa uppbrotnmerki Ingi í chatið, Ingi, að sjá hvað gerist. Ég er að stela killinu mínu. I see you. Dígul. Svolítið smart move. Það er svo búið svona uppbrotnmerki Stefán. Hvað er Stefán? Ég veit það ekki. Nice, gauður, vel gert. Já, þetta er chill, sko. Já, ég er með medkit fyrir þig. Laser. Óttak maður. Strákar, það er ekkert að frétta hérna Lazy. Ó, ég til í dígul, ég kem í húsið. Þeir díglar er fucking overpowered, sko. Hún líka að setja svo mikla pressu á þegar þú ert að pussa, sko. Getur við spilað lagið hans? Sko, ok, ef þetta er einhver hella sjúkur soundgold rappari sem við erum að discover hérna í byrni, þú veist, þá er ég að peppa þetta, en... Herri, á laugardeginum, þá er þetta Oregon-dæmi. Hvar er hún? Má ég fá dígul? Fyrstu kem, fyrstu fær. Hér er koma. Ég er undan þér. Æ, koma. Raffi blessaður. Já, ég er með deglu. Hvað er 3 deglur hérna? Triple dígul. Já, ok, ég elskar deglur, sko. Gauður, ég þarf að sjálfa mig, sko. Gauður, það er bara opið partí hérna, fyrstu til að joina, bara Alexander var bara ógeðslega snöggur og bara horfa á streamið og bara tilbúin að joina, skilju, þannig að við kann að joina, skilju. Ice cold is best. Asset pack, það er sælir. Er einhver með auka eigar, sko? Ég er með 60 eigar, sko. Æ, fuck. Ég er bara með 30 í klippinu minni, sko. Ég spila Spiderman-lagi á Intros. Því mér er þetta lag og gróft til að spila. Varstu að checka þessu lagi, eða? Ok. Og gróft lag. Æi. Gæinn sem við erum að biðja fyrir, bara, þú veist, gaur. Ingi, hvað er mörg like? Checka það. Það er alltaf bænunar sem við ætlum að fá, þú veist. Bara láta þig batna. Víði, ég skal deila fyrir mér það, hvað tammar þær? Fullt af bænum á leiðin til, sko.
Ok, náttúrulega, við erum 9 subscribers í burtu frá 2600 subs. Getum við klárað það í þessu streamu eða? Ná, 2600. Já, því í Ice Cold streaminu, þið eru ekki ennþá búin að subscribe á Glazerbox, do it right now. Já, þið Glazerbox streaminu, þið verður búin að kjósa Inga Bauer. Ég er búinn að kjósa Inga Bauer. Ertu búinn að kjósa hann? Já, ok, ég gerði það bara strax. Og herra Nilsson líka. Væntanlega. Já, fíla. Sér reynda að kausi Jópi og Króla á eitt. Já, ok, það er bara flott sko. Líka... Þeir áttu allan daginn sko myndband á sér sko, það var sjúkt. Já, þráhyggja. Gauður, fyrst þú ert að tala um Jópi og Króla, þá langum að koma inn á þarna podcast sem við vorum að gera, sem ég er að spjalla við Króla. Smooth. Ég er búinn að hlusta, það er mjög gott. Takk maður, ég kann að meta þessi fallega orð. Í 90 sko, allan daginn. Ég tek allan daginn. Já, ég veit það samt Gauður, ekki. Ef þú ert með sjokkun, myndi ég að beila sjokkunni og taka einna P90 í staðinn. Sjáttu Stefán, hæ? Sjáttu þetta á... Sjáttu Stefán alltaf? Á Glazerbox. Sjáttu Glazerbox. Já. Veitu hvað hana? Ok, strágar, ætlaðu að taka plane eða hvað ætlaðu að gera? Siggi. Chill. Það er Big City hjá mér, 2 biggies. Ok, ég er til í biggie. Droppaði biggie, ég tek hann. Hjá þér, ok. Veitu, ég ætla að sækja Big Shield til Glazerbox. Já, það er ekki fljótt að fara. Það er sem Magnús lefði að segja. Eyjó, Ingi, ég er með spurningu fyrir þig. Hvort heldur að Glazerbox og Gunnar eða Magnús og Siltus eftir að komast lengra í Fortnite mótinu? Hvað er Biggie, Glaze? Það vantar Glaze, hvað er Biggie? Á hann. Það er Biggie hérna niðri. Manstu? Já, hérna sem ég... Hanna. Biggie, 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 can't you see? Ert þú með Biggie eða? Gunnar er búinn að taka hann. Varstu ekki með 2 eða? Jú, ég tók 1 sko. Ok. Fokka þetta. Já, wow. Ég lakka þetta. Kastuðu þið supportafóttur þess að? Ég kastaði. Sorry, er upptökunni að spila? Hvað? Á mér. Ég sökkar ekki einn maður. Shit, chatta. Ok. Já, 40 sekúndur eftir ef við hjálpa hann. Alli í bak. Ég hitt eitt upp á bóksportu. Ó, Magnús, fíla. Glazer er annar. Undir og yfir, uppi. Það er svo margir hérna. Glazer róið. Fuck. Ég dó. Annars er ég hérna að chili beat 3 bara. Very nice. Það eru 2 uppi. 2 uppi. Gæja á mér líka. Það er opið partí. Hann er að reviva í runnunum hérna. Já, Gurk. Til hægri. Hvar? Norður. Þarna í runnunum. Vel gert. Þarna. Glazer 8 hérna uppi. Svo ég, hann er gæi. Allt út allt. Svo ég. Það er gæi bara á mér. Ok. Ó, smooth. Æ, fuck maður. Lexi. Fuck. Hún var einum til að söpa þig. Nice, takk maður.
Dauður hérna sko. Gaur, það var eitthvað rift á þig. Já, ég heyrði það. Aron Ísak, sá ASMR-file desktopinu senast þegar það var live. Lögin. LOL. Óregur sveið og rigg. Æskalt bara lýsendur kynna. Hvað segir þú, Gunnar? Gott í þessu. Já, maður. Herru, takk fyrir leikinn, Lexi. Bara fyrstur að joina. Takk sem leiðis, maður. Gjör gaman að spila með þér. Endilega bara likea, Sömuleiðis. subscribea. Löngu búin að Fíla. Herru, Eiríkur bara. Sjáumst. Bye bye. Já. Á ég að taka fyrsta leikinn minn á þessu akkánti. Já. Gerð það. Þessu, taka fyrsta leikinn, hvað? Blessaði Balli. Já, ok. Er það sko? Já, sæli maður. Oh my god. Hvað segir gott? Allt fínt. Velkomin í partíið. Vítur Smári, Glaze for Life, takk maður. Þetta er flott skinn sko. Hella heitt. Strákar, þetta er PG-13 sko. Vil ég sjá Pacer? Setið á Pacer in the chat. Hérna, það heyrist svolítið... Balli, það heyrist svona skrýtið hljóð í mikrofónu þínum. Ég er að læfa lækið. Veitir í húsinu. Darth Veitir í húsinu hans. Hvað eru margir? Ég veit ekki hvað það margir. Er að fíla bullseye skinnið? Já, ok, þetta bullseye skinnið hella nett, sko. Gunnar, segðu hæ. Fyrst var ég svona, ég veit ekki með það, sem bara ekki, þetta er simple og okki nett, sko. Ég fór ekki að fíla það. Ég heyri í þér. Já. True. Ég er komin aftur. Má ég taka næsta leik? Fyrstur til að joina, kemur inn. Halló Tómas Möller. Vil ég taka í Paradise aftur eða? Já, það er til. Ég er að freka að peppa Tifu. Er Darth Vader inni á Balla? Það er alveg að háa þig í hérna mikrofónum, þannig að þú getur kippt í liðin. Ég skal reyna. Ég ætla að skella mér í Tifu, ég kemst það til ykkar. Erum við að tala um Mexíkó eða? Já. Það ég held það. Ég ætla að kalla það Tifu, sko. Ok. Southwest. Ég ætla að mjúta mækinn, Baldur, en er eitthvað svona skilabóð sem að segja áður en ég mjúta mækinn? Þetta er... Alltaf. Ok, sorry. Svo leiðir eftir, sorry. En ég Ég er að drífa ekki unmjútaði í alltaf leið, ég er lokin. að pæla að lenda hérna á gasstationinu til að byrja með. Gas station? Já, ég ætla að lenda hér fyrst. Ok. Já. Það er loot upp hér og fara síðan í... Ok, ég elskar þetta hljóð. Blessaður Arnar M. Nei, það er enginn á gasstation. Það var ekki stað. Já, maður. Ok, let's go. Stefán, ert þú farin? Gauir, eru tveir þarna? Ok, shit. Ég er í Mexíkó. Ok. Ég er í gasstationu fyrir utan Mexíkó. Hvar eru þeir, Gunnar? Eru þeir að skjóta á okkur? Mákstar, ég sé að Stefán horfður ekki á Tifu. Gaur, ég hef hort svona 5 sinnum á Tifu. Hey, þannig að ef það er einhver play sem þú ert að horfa á, þá er það Tifu. Og læri mest frá honum, sko. Gaur, ég horf alltaf á... Horfður á Ninja. Nick? Fuck. Gaur, Tifu er geggjað líka, sko. Það eru allir svart skinn, sko.
Eru þið góðir eða? Nei, ég er búinn með skot. Gaur, viltu skota eða? Ég er á leiðinni. Já, takk. Oh, I'm halfway there. Whoa. Ég er með, hérna, 2 skot fyrir þig. Living on a prayer. Glazebox, ertu að koma? Já. Hanna, hitt einn. Já, þeir eru frekar low, sko. Ég var að droppa. Vel gert. Hanna, fer af. Já, yes. Hanna, hann er fyrir neðan þig, fyrir neðan. Ok, tökum á. Óðinn, sælir, Omega, sælir. Grímur, sælir. Hvar eru þeir? Ég var að henda sprengju. Smooth. Droppaðu ykkur á þessu gæðum eða? Og ég held ég að dána 2 og 3 beit sko. Þetta sé að vera að reviva einn eða eitthvað. T4 bestur. Fyrir utan Ice Cold Glazebox, sælir Thomas Möller. Hey, sælir. Ertu eitthvað skildur Friðdís Möller eða? Það er eitthvað self-promota, eitthvað SoundCloud lag hérna í byrni. Það er fucking, það er viðbjóðslega fyndi. Ef við einhver eigar skot, þá er ég góður opinn fyrir þig. Ja, ég hef 130, viltu skota það? Já takk, ég verði til í svona 20 eða eitthvað. Ja. 24 hérna. Hérna, ég kem til droppar einn þarna. Það er rifta. Ég held að sé að koma til okkar. Gæðin úr riftinu. Hvar droppar þessum skotum? 37. Shit. Tók sítin af einum. 37, ekki síld. Gaur, ég finn ekki eigar skotum sem droppa þér. Er það að koma? Er ekki siplan hérna? Down, oh my god, Gaur, sorry, ég ætla að segja eigar skot. Svo kemur. Lucky fucking shot. Gæinn notur 1 skot og dauður sko. Ok, Stefán, hvað það, hýla mig. Ég er að koma. Gæinn, allir ókist Hvar eru? Ég er inn að finna það, ég veit ekki hvað Ég er inn upp á kallir, kvöttu. Stefán. Oh my god. Brother. Balli, hjálpaðu mér. Sorry Balli, maður okkar að mjúta þig. Sorry. Vá, ég hvað mikið Gaur, Ice Cold pluggatið var að láta mig detta niður. Það datt yfir höndunum á mér. Fuck. Ívar. Þeir eru allir lóðar niður. Ég er líka búið með, sorry, ég er búið með mats. What the fuck. Já, takk maður. Þið voru svo low. Næ þessu, Ívar, næ ég. Balli náðu þessu. Ok, hvar eru þeir? Beitt niður. Beitt á móti ykkur. Hanna? Ég held að segja beitt niður. Já, þetta var alveg vort sko. Hatti Seta, blessaður. Velkomin. Það er allir að tala þig í chatinu. Maður. Náðum mér ekki. Rip, þetta var hræðilegt. It's a rip, boys. Já, sorry, klukkan er 9:30 þannig að það er ekkert meira árbyrg. Nei. Sælir. Balli, takk fyrir leikinn. Við ætla að anmjóta hann. Sæl Balli, takk fyrir leikinn. Gaman að spila með þér. Já. Endur það bara ít á bjölluna og fylgjast með á YouTube. Já. Ok, link maður. Já. Hvernig fær maður klóin? Hey, back boys. Oh wow, þú varst snöggur að joina. Let's go. Hey, ég skirir. Hvað segja, ég var bara aftur Tífú eða? Já, það er bussin hann. Ég held til, mér finnst gaman að lenda það sko. Hvað getur maður séð hvað maður hefur ekki XP? Vilja tjekka einu challenges bara? Já, hérna. Þú veist að tjekka sennið challenge-in eða eitthvað?
Gast ekki Jonah? Æ, gaur, sorry maður, þetta er snöggur, hann er snöggur að Jonah, þessi. Lexi. Gaur, fólk er að hæpa hann hatta seta, sko. Hver er þessi hatta seta? Ég verð að vita, sko. Er það eitthvað svakalegu SoundCloud bara? Sorry, ég er búinn að æfa mig, sko, að Jonah. Ertu með eitthvað svona... Ég veit ekki, ég með bara fólk mikið. Nei, ég bara klikka nafnið, skilurðu. Þú veist, þegar ég sé að þið séu að fara úr leik, þá klikka ég alltaf á nafnið. Svo að ég tveið nokkuð. What? Ég var ekki að dissa hatta seti. Hvað segir þið? Vil ég aftur Mexíkó? Það eru svona 20.000 manns að fara að lenda. Já, það er challenge. Ef ég eftir hendi like, við erum leiðin í 60 likes á þessu streami. Let's go. No joke, 60 like, það er hella. Það er bara Gaur, basics. ég ætla að hendi like. Það maður. Hendi like, subscribe, við erum 5 subscriberum, við erum 5 subscriberum í 2600 subs. No joke. Ekkur úr Ice Cold, ef ykkur er á eftir að subscribe, jó, fara að subscribe með. Sama hann sagði. Og væntanlega þeir sem er eftir að subscribe Ice Cold, subscribe Ice Cold. Það eru svo fucking margir hérna, þetta er bara eitthvað vittleysa, sko. Þetta er bara eitthvað joke, sko. Það er alltaf margir hérna. Boys, hann er að koma til mín. Like. Ég er bara með pistol, sko. Like. 60 like, hella. Gaur Glazer, var þessi hatti seta í þínu chati líka? Ég bara manna ekki. Þetta er einhver svona SoundCloud rappari sem heldur að sé ógeðslega góð hugmynd að promóta sjálfa sig með því að fara á Fortnite livestream hjá Ice Cold. Og geggjur leið. Þú veist, þetta virkar, ég er að tala um hann núna, sko. Mér finnst það bara svo fyndið, eða þú veist, ég er ekki að dissa hann, mér finnst það bara ógeðslega fyndið. Jó, Arn Max, hvað segir Kjellin? Sá að 100 var að detta í alveg 3k views, til hamingju með það, meistari. Vilt þú hérna koma að promóta tónlistina hérna svona svo Hatti Seta er að gera hérna? Sorry. Ok, fuck maður þetta, hérna. Ég kem. What's up, boys? Æ, fucking... Ok, gaur, á ég að taka riff? Hvernig er staðan þarna? Ói, hann er svo ljóð... Hann er svo lós. Ok, þetta er ekki wannabe ógeðslega gæði, sko. Ég tek sensinn. Þetta er Thomas Möller, baby. Hér kannst þú þetta nafn, Möller. Ó, guð. Gaur, Hatti Seta, hann... Gaur, Það er gæja nokkar hérna. Ok, takk. Gaur, Hatti Seta... Það er sjúklega ljóð. Nennir að fara í hringin efni í fimm blöð og byrja sjálf að móta þig. Það er ógeðslega fyndið. Geggi hugmynd. Ok, ég veit ekki hvort sé góð hugmynd. Vá, geggi hugmynd. Já, ekki það slæm. Allt því þetta var... Fetch, skemur. Sælir. Strákar, þið eru að passa ykkur, sko. Hatti Seta er að fara að gera diss-tracka. Hvað er þetta? Hatti Seta, hérna. Ingi vill að þú segir eitthvað. Blessa, Ég bara æfa mig meira. Ingi horfa. Andris, ég er bara að fara að nauðga þessum leik, sko. Ég veit það ekki. Lexi. Ég og Gunnar þurfum að fara að æfa okkur, sko. Ég ætla að leiða okkur öðrum að joina, en hérna, gaman að spila. Ég ætla að sjá hvað fólki vil. Já, ok, ekki málið maður. Hatti Við Seta. erum líka að læra á call-outinu á hvort öðrum og læra svona að spila með hvort öðrum. Saman. Jói og Patti, sælir! Ó, gaur, allir eru á links. Gaur, ég fíla þetta, allir eru á links. Það eru til að vera links, allir eða. Allir links. Allir links, ég ætla að vera svarta links. Bara, láta ykkur vita, ég var að kaupa með backupassi. Út af ég var að safna við Vitex í Söfald. Gaur, það er hellað. Ætti að sína á... Hei, á ég að kaupa með True Love? Eða herpa ytri ungar eða eitthvað. Já. Ég ætla ekki. Já. Hvað var hann að segja? True Love? Hvað er ykkur hérna? Já, True Love. Ég hefði beila True Love, not worth it, sko.
Já. 850, 950. Ef það er eitthvað worth it í shoppinu núna þá er það bullseye, sko. Ég kemst í 70, þá næði Battle Pass á næsta season. Let's go, baby. Hvað sér, ef þú kaupir 70 Nei, V-Bucks? ég kemst upp í 70. Já. Þá er ég með Battle Pass á næsta season. Basically, Gunnar er búinn að hakka Battle Pass og færa frítt. Jep. Ég safnaði mig bara V-Bucks. Það tók fucking langa tíma. Komdu strákur, varstu að nota Seyðisfjörð eða? Það tók hálft ár að safna 1000, nei meira. Ég get ekki talað með mín heyrntala. Ok, það tók ár. Gunnar var ár að hakka Fortnite. Varstu bara að safna V-Bucks í gegnum fría Battle Passin eða? Damn. Fyrstur á djunum. Þú mistir á hvað, 8? Ég keypti þú. Er engin mod í chatinu eða? Strákar, ég er annarkvort til Tilted eða Polar Peak. Ég er til Polar. Ok. Það er gott að hluta Polar, sko. Tjú. Ok. Ok. Gaur, Haddi, ég elska það líka. Gaur, Haddi, þú ert fucking maðurinn, sko. Og ég á allt settu næstum hjá hana... Ó, Diddi, blessaði maður. Hjá Dark Bomber. Það er eina sem vantar er hana glæðum hjá Dark Bomber. Hæ? Hvað er það að segja? Ég finnir það. Segir ég með Dark Bomber. Gaur, það eru fucking margir hérna, sko. Já. Gunnar er í vesinni. Þannig að ég að koma. Við byrjum svo vel. Eggin. Já, þú... Grímur, shoutout. Gunnar, ertu í vesinni eða? Ég get launchpadað til ykkar, sko. Ó, ég sé alla gæðana. Ég er að koma aftan að þeim, það er alltaf gott move að koma aftan að þeim. Ég ætla að launchpada, fuck it. Stráð, ég er að launchpada til ykkar. Og shit, það voru close. Ok, ég er ekki með neinn heals. Ég er fucking low. Ég er að koma. Ég er með heal. Ok, ég er farin sko á Greasy, sko. Fuck this. Ég er fucking low, sko. Fuck, það ekaði Greasy. Ég kem með þér í Greasy, Ívar. Æ, fuck. Gaur, ég sé hann, ég er að droppa niður. Skjóta hann eitthvað, skjóta hann. Ég get ekki... Whatever, bara eitthvað distract, eitthvað. Ég get ekki hérna glætir redeploya, það er fáránlegt, sko. Glætir redeploy virkar ekki hjá mér. Veit ekki af hverju. Það er frekar mikið bug, sko. Strá, komið í Greasy. Sjá þetta Viktor Leo. Kongur. Gaur, hann er að rifta. Gaur, ef það er eitthvað gaur sem á að fá sjá það, þá er það Haddi Setar, sko. Ég veit bara ekki hvað það er, sko. Ekki heldur. Veistu, ég hef aldrei séð í chatinu eða neitt, sko, þannig að... Það er auðvitað eitthvað deilað, sko. Það er pottþétt. Gunnar, ertu að lífið Það er það? eitthvað deilað ströfinu. Gæði sem riftaði, er hann að... Ætli þið komið til mína og ég komið til ykkar? Ég komið til þín, alltaf, Stefán. Rip Glazer. Hei, fucking mörgum, maður. Það er ógeðslega margir hérna, sko. Rip Glazer. Ég veit að smári við sjáðast, maður. Hvað eru þeir? Það er okkur að koma. Ég er það. Somebody's coming. Ert þú að koma til mín? Já, þú ert einn á þessu. Ég er svo skítræddur að ég seti... Oh shit. Gunsi! Ég kem. Stráðar, við þurfum að koma til Gunsa. Ertu með launchpad eða eitthvað? Nei, ég er ekki með. Æ, sorry. Ekki máli.
Gunnsi, ertu í vesinni? Gunnsi, ertu búinn að slátra þeim eða ef að koma? Jú, æs, það er dýrskot eftir maður. Ég til það. Ég fann blöður. Stefán, ég er með blöður í handið. Ok, snilt maður, hvert, ok, gef mér blöðri. Sækjum Gunnsa. Gunnsi, ertu í vesinni eða við komum til þín? Bjarga Gunnari, don't leave a man behind. I'm coming. Gunnar, við erum að koma! Nei! Ó, nei. Ég er að negla handsprengjum niður. Ó, ég var að segja. Já, ég er að negla handsprengjum. Já, nei! Steppi, farðu þessu. Ég get ekki búin. Ég elska þessa blöðri, sko. Já, en hjálpa, reykja það. Alltaf þegar komin hjá Guðnum. Ok, ég skal gera hans. Svo sem er gott. Já, takk. Alltaf það. Ok, þetta er síðasti leikur sem ég vil taka með ykkur, síðan ætlum ég að taka ykkur 2 leiki og eftir með fans og segja það svo gott bara. Ok, Geir, gaman að spila með Glazerbox. Þetta er síðasti leikurinn. Já, Jói, gaman að spila með þér, við ætlum að leiða fleirum. Við ætlum að leiða fleirum að koma með, gaman að spila. Af hverju breytti ég nafninu mínu í Fortnite? Af því að... Jú! Hann getur það. Hæ. Gauður, links. Jó. Glazer, links, eða? Ég ætla að vera no-skin. Ok. Og þetta er ekki að vera með default neitt að glætir eða neitt á. Ég er 25 ára. Viktor. Jón, spila. Jón. Ég er eins default og hugsa skildur. Þú þarf að fá 75.000. You'll never suspect a thing. Já, Stefán, þú manns hvað getur gert við mækið minn? Já. Það er svo góð lykt að þér. Steinþegi. Ég kasta þér út. Já, hann fössar á morgun, þú er pepp. Hey, Gunnar, ertu að horfa á streamið? Gunnar. Já, mækinn er statt út. Gunnar, ef þú ert að horfa á streamið, dansaði? Ég? Já, Gaur. Ertu að horfa á streamið eða? Já. Ok, tjekka það. Já. Tjekka þetta. Mjúta það, þú veist, þannig að heyrist ekki hljóð. Sýndur mann að þú lefði upp á hann. Ok, nice. Hvað er það nátt? Mexico. Mexico. Eða hvað vil ég kalla þetta? Já, Aron Max, þetta er hæpi sem ég var að biðja um. Já, ég fíla. Já. Ég er ógeðslega spenntur fyrir þessu móti, sko. Ég er alveg mega spenntur að sjá. Já, líka, sko. Sko, eins og ég sagði þaðan, ég er alveg mega spenntur hvort að Siltus og Magnús eða Einar. En vinn er þrisa sinnum kill, sko. Já. Og alltaf lægt, þannig að þá spilum við bara safe, bara, úst. Ef þetta sé kill, þá er Siltus að spila alltaf. Síðan klárum við killinn bara í lokinn, fattur ég. En þú veist, ef þið er í 5. sæti, ef þið er í 3. sæti, ef þið er í top 10, þá er eitthvað svona sinnum, eitthvað svona multiplayer. Vondir kallar hérna. Já. Vondir kallar. The bad guys. I see the bad guy. He's coming running inside the house. Hvernig ertu góður það? Sorry, ég er að sprengja allt hérna. Við erum ekki 1 HP, sko. Já, nokkuð er það. Takk, Viktor. Ekki... Það er sjokkan á.
Hvað er síðasti gæinn? Ég draf hann þetta. Stefán. Já. Getur þetta með smá sjokkar á má? Takk. Smottir í. Ok, Gunnar. Þú verður gestur í vídeóinu þínu, kannski? Gunnar, ég veit að Siltus er frendiðinn, en hvort heldurðu að Glazerbox og Gunnar eða Siltus? Bara þú veist... Samt sko, ég held að Glazer og Gunnar sé betra dúo. En sko bara samt, ég hef verið heimi á Siltusi og sjá hann spila, hann bara hoppar í Fortnite, tekur eitt leik. Kannski tekur eitt svona pop-up-cup eða eitthvað. Og hann bara vinnur leikið með 10 kills sko, bara fyrsti leikurinn. Nasty sko, man. Já. Ég hef ekki upp. Ég fölg Gunnar. Stefán, er það að vera gestur í vídeónu mínu? Hvernig vídeó er þetta? Ég held að við þurfum að koma okkur inn í hringinn sko. Já, við erum með blöðrur, svo erum við með bíl. Hvort er við taka blöðrur eða bíl? Ég taka ziplines. Bílinn sko, ziplines. Ok, já, ég ætla að lúta gasstation hérna og svo kemur. Right behind you, Glazer. Like it. Ó, það er þú. Það er riftin uppi sko, ég vil teka það. Nice. Ok, ég er að koma. Getum að dansa á ziplines? Nei, ég held ekki. Hvernig kemur nýtt vlog? Það er ekki verið rifti strax. Eftir hlustandavelunum. Og það kemur bara vlog ef að uppfyllhópa verið lag ásins, þannig að... Sælir. Já. Fortnite-vídeó. Hvernig er staðan, strákar? Leiðin eða? Já, ok, ég er að koma. Er það gæir í Pleasant? Gæir í Pleasant? Það sá ekki. Nei, Gunsi. Við ætlum að rifta og við ætlum að rifta og fara inn í zóni, strákar. Já, ég veit að ég bara... Riftin til þeirra, það eru 2 rifts þarna, 3 rifts þarna hjá þeim sko. Ok, ég var að fara að pilla það. Já, 2 til þeirra. Ok. Ég tók riftið, sorry. Ég er með stinkbomb, ef við boxum sér inni þá get ég að henda þá. Já, þeir eru að boxa sér inni. Fíla. Átt á tunglinni. Já, ég meina. Ég ætla að fara fyrir bak, ég ætla að fara eftir að fapna. Ég á Glazer, ég er að koma til þinn. Já, vel gert, Glazer, vel gert, Glazer. Það er gæja mér, það er gæji upp í Emma. Hvað þið? Vel gert hérna. Drap hann. Hanna. Vá, hvað ég var lost maður, ég vissi ekki neitt sko. Það var allt út allt eitthvað. Herru, nú þurfa að þrjú okkur að taka... Ég held að ég heyrði footsteps inn í hótelinu. Þurfum að þrjú okkur að taka hérna... Já, þurfum að þrjú okkur að taka rift. Beila á gæðana. Ég er bara með 1 kill. Hver ætlar að taka kistuna sem er ofan á þessu? Á ég að taka hana? Átt á tunglinni, já maður. Já, ég var að blessa maður, velkomin í strímið. Velbúin að bara taka 360 í riftið bara bara. Á, akkurat það sem náttaði Big Shield. Ég ætla að rifta bara inn í salti. I like it. Stefán. Það er eitthvað að skjóta okkur, það eru gæðir að skjóta okkur. Hvað? Já, ég sé það er að gera mér. Hann er blöðri. Þetta er defaultið. Það sé hann, ég sé hann. Den trínu. Hún á húsinu hérna. Já, stinks. Óóóó. Hann reyndi að snæpa mig. Tókst ekki. Nokk einn. Hvar er þeir? Hvar er? Ah, fuck, ég ætla að no-scope hann. Gunnar, ert þú í flugvélinu eða? Ekki ég, en það er medkituna. Ég haf 3 medkitu eftir að spyrja. Big Shieldina. Hvað? Fleiri? Það er gætt. Ég sé hann. Það er að koma. Á ég að henda stinkt eða? Já.
Ok, ég er að koma. Knocka hann. Nice. Farðu. Fleiri. Aftur okkur. Northwest 300. Takk eitt, ok, ég takk eitt 60 til. Stinks. Oh my god. Á okkur rockets fyrir mig. Nei. Komið pissum. Þeir eru alveg nokkur þetta og það er líka flugvöld, sko. Takk hann, 4 síl. Ok, strá, komið í flugvélina, núna. Allir í flugvélina, let's go. Já, komið í flugvélina. Ok. Glöðsert, ég er með. Já. Velkjær. Ég er að fyrir á minni. Komið. Hoppa. Glacier, hoppa. Go. Meitt með takk. Það er að passa alveg hinn á flugvélina. Ég hitti þetta flugvél, bara, hann er hútið. Hey, skjótið þér, fokkið á. Donan. Vel gert, næst. Þú var hann búst. Aftur. Donan. Hey, rockets. Já, 12. Maður fór rockets. Getið þið rætta með smá material? Það með þetta materials maður. Strákar. Já, með þetta líka. Koma, í flugvélina, let's go. Guys. Ok, ég farma, follow. Ok. Stormurinn er ekki hreyfingu, sko. Ok. Silla. Nei, hann dánaðist bara fyrst. Nei, hann dánaðist alveg þetta. Glacier, við erum left behind, sko. Alltaf leið. Það er næst. Já, ég er með blöðrur, þetta er alveg gutt. Viltu blöðrur, eða? Gunnar, getur þið rætta með smá material? Það gæði Northeast 30, pús ykkur. Ívar, hver er þú? Ég er að koma. Gunnar, þú ert mistari, sko. Gunnar er meistari. Já. We got it, boys. Strávar, förum inn í zone. Ok. Zone. Ok, ég er að koma. Pakki? Ég er að koma, Gunnar. Too late. Næst. Gunnar með 6 kill, ég með 3, Stefán 2 og Glacier 4. Já. Hey, channel. Hey, you were good. Thank you, man. Wow. Glacier? Ég með thermal, ég get smætaði frá. Hvað er rúsið minn? Á, sérstu flugvélina á það degja. Við getum alveg mist mikið líf ef flugvélina degja. Hoppið það strax út. Já. Þau bara bara hérna, bara þeim. Wow, þetta er eitthvað graffiti í dæmi, sko. Það dropp southeast 120, niðri. Vil ég taka það? Strákar, hringdur. Já, fara inn í zóni. Zone. Ekki dropp. Zone. Það er að skjóta okkur. Það er að skjóta okkur. Hoppa, út. Það var náðum mér. Nice. Á, þeir eru beint fram okkur, west, 180. Já, þeir eru í pólar. Líðanlega svæðið, sko. Ok, Stefán, ég er ekki með, sko. Þú ert örugglega að fara að beygja. Nei, Gunnar. Nei, Stefán. Náðu flugvél. Ok, fyrir til Stefán. Oh shit. Já, dóndráma kaupi í fyrst. Hann er að koma. Svona, hérna, flugvél. Hérna, hvernig? Hvert fór? Ok, einhver að droppa úr flugvélina og rifaði mig. Einhver að droppa úr. Það er sukt þess að það. Thermal. Gunnar, ég er hér. Gunnar, það er gaur hérna. Takt hann, þú getur það. What? Hann er ekki að finisha. Þið erum með þetta. Gunnar, ég er að koma niður á þig. Já, droppa bara smá niður. Hann er með rocket laser. Hann er undir, hann er að fara að skjóta núna. Takt hann.
14 sek. Ég er dead. Lefer. Gunnar, það er komið niður, Æ, ég er fucking tussa, maður, what the fuck. Gunnar, ég er að droppa niður. Nei, ég er góður, sko. Nei, hann er að fara. Já, ég er nokkaður. Mennar. Já, mennar. Haldur að ná honum, nær honum. Eða er hann of hungry í lúti, eða vill hann reviva Gunnar? Nafna sinn. Eitthvað eftir hann uppi. Ég var til í smá material, healing og eigaramá. Það var góð. Ég hætti bara. Já. Þú getur splittað helmings hann með 1000 ammo. Já, takk. Hann með 1000 ammo. Hver er byggja hjá okkur? Það er hver að byggja. Ok, takk. Þetta út. Þú ert búinn að horfa allan tíman, þannig að mér finnst þú alveg að það skilji, sko. Þú ert búinn að horfa allan tíman og horfir alltaf, þannig að þú átt alveg skilji, sko. Já, hann er low. Voru þið að trappa? Var hann voru að trappa? Hanna? Smooth! Vel gert. Hvað það að trappa? Æ, Vel gert. Oh my Ég god. Vel gert. Það var 2 gæðir eftir. Vá. Með þetta. Ég var alveg til í döp, sko. Ertu með campfire? Ég veit það ekki. Finnst þú það ekki? Ég taka grappurinn á. Ná, ok, það er ekki. Takk hérna, zone. Zone. Guð, þú mátt ekki... Yo, 60 likes, let's go. Whoop, whoop. I like it. Það er eitthvað klaki sem liggur hérna, er þetta dreki? Guðna, það er dreki hérna, tjekkaðu drekan. Það er no joke dreki í Fortnite. Nei, what? Þetta er gnóm. What the fuck? Það er eitthvað challenge, held ég. Nei, það var ekki hérna. Við viljum ekki taka hringin, eða? Ok, hver á að koma á hvert? Ok, stráðar, reynið að finna eitthvað heal, campfire eða eitthvað. Áður en að fara í fight, þeir eru svo low, sko. Gæti verið heal fyrir aftækunar. Gæti verið trapp inn í húsunum. Þú ert búinn að horfa allan tíman, þú mátt eiga það. Yes, Gunsi. Koma. Gunsi, settu trapp, þú ert með trapp, settu fullt trapp. Marin Ankeri var að subscriba. Gunni, trappaði, þú ert með trapp. Þú ert með 15 trapp, sko. Bara út um allt, sko. Það eigur líkunar. Hæ, Eiður Ingi Margeirsson. Koma Gunnar, það er allir að, það vilja þetta allir. Þeir eru með svo mikið high ground, sko. Nightbot segir, hérna er linkur á Discord eða okkar. Það er kista einhvers veginn. Hvað er kista? Nei, hérna er fleiri bandits. Þú mátt halda þér. Já, ok. En er potið til grísi. Gæti líka verið í litla hellinum fyrir neðan ykkur að kappa. Annar við. Ó já, þið erum með svo gott high ground, koma. Koma.
Notaði hérna AK-in, Gunnar. Vinnis. What? Ó, nei. Ok, þetta var... Æ, come on. Rest in peace. Guður, þetta var skita hjá þér, sko. Hann er komið, Gunnar, með rocket. Ó, nei. Ok, hann er svakkið. Já! Ó, við gerðum, Yes. Ok, one on one. Hinn gæðan var lengst niður eftir. Svona 100 arbeir. Ég er þetta að segja, ég ætla að hætta arbeirinu kl. 9:30, þannig að... Sorry. Guð, rocketan, Gunnar. Rocketan. Endanum. Já. Já. Ég held að mækina sagði dottið út, sko. Hann dettur snúðum út. Já. Það eru uppi. Það sem hann dó. Já. Nei, hvað? Nú minnir ég að sé blöður með nýtt neðan. Þetta er erfitt val, sko. 4 rockets eða 1. Ég myndi það quad-lanseri. Það sem við mettum á hann. Uppi hana. Nei, bandage-um. Já, þarna. Shit, maður. Blöður þar. Má ég fá Gunnar in chat? Nei, þarna verður aftan. What? Vistri. Hvar er? Fuck it. Kanntu verið í zone? Þú neðalega. Shit. Já. 1v1. Ó, nei! Oh shit. Ef ég verið hann, þá væri ég að kúka í buxurnar, sko. Þú verður að fara að herra, sko. Einum herra. Hanna. Nei. Gunnar, þetta er svo mikið skít út af blöðrunum. Ó, guð. Hann er blöðra! Hún var fyrir aftur þig! Ó, vel gert. Ó, boy, þetta var close. Shit. Það bara tók hann Jú, ekki. maður. Nei! Nei! Fuck, maður! Gauður, djú skita var þetta, maður. Oh my god. Þetta er svo... Gauður, fuck, maður. Þetta var fyllilegt, sko. Jó, rest in... Bara mér ekki. Nei, Gauður, þetta var ekki bara þér að genna, sorry. Gauður, ég er í sjokki, sko. En ég var búinn að segja að það fyrir herra. Þannig að ég geta snúið við þetta. Gauður, Gleisa, var þetta síðastu sinni að fara að taka einnig viðbót? Anskoti var þetta? Hvernig tók þetta rest in peace. bóndanir? Gauður, rest in peace. Gleisa, það ætlar að taka einnig viðbót eða var þetta síðasti? Þetta er síðasti, ég er svo mikið að fara mjög og ég er bara að hætta að stríma, sko. Já, I got shit to do. Æ, Snowdub, Gauður, þetta mjög næst svo litli. Herra, ég er búinn að lofa þessum meistar hérna, hann er búinn að horfa allan tíman, Ice Cold the Best. Hann heitir hérna... Já, Gleisa, sjáumst. Bara hann er farin, bara eitthvað. Tranni Jón. Sorry. Já, sælir. Ert þú Ice Cold is Best? Luna droppið þetta upp, þetta var eitthvað skita, sko. Já, það ekki. Halló? Hvað heitir þessi gaur aftur? Gaur, þetta var svakalegt, sko. Þetta var svakalegt. Gunnar, maður á ekki að segja blöðurur. Reddi upp, Gunnar. Trannion. Ice Cold is Best. Er þetta þú eða? Ertu með mæk eða? Já, þetta er þú. Ok, snilt. Velkomin. Þú ert búinn að horfa allan tíman. Fíla. Nei, ég er pissa. Hanna. Wow. Stefán, það þarf að levela niður. Þetta er mýga bara 5 minnum resti. Gauður, ég er að drekka vatn. En ég líka að drekka. Þú tekur á hana. Okay. Hvað segir þið?
Gæti gutt. Það vantar eiginlega annan mæk. Ef við steppir hér. Hvað er mækið sem var hér? Ef að mækina hefði virkað sko, þá var það miklu betra því að sko, ég var eitthvað að fá fyrir eitthvað svona emote til þess að reyna að fá max. En þú bara sást það ekki. Gunnar. Hæ? Hvað er að droppa? Aftur svona staða. Kiltið, já. Kiltið það. Já. Reyna að toppa kiltið eftir þetta stímanum. Blessaður Viðar Elías. Oj, ég er svo hátt uppi maður. Þú ert eitthvað lengst niðri. Ég ætla að lenda einhvers þar hinum enn tiltið sko. Af því að það er bara öll húsin er bara farin. Sælir. Æ, nei. Þetta að tjóka, það var pikka Hvað, að skýta á okkur í það var svona 20 gauðra sem bara lenti á mér og var bara pikka þannig. Slæmar minningar á þessu stakkunar. Já, af því að sko ég streamsnappaði ykkur og ég panikaði þannig að skautið var úr úrstæðinu. Ertu með mjúta að mæka? Ég heyr ekki neitt í þetta. Já, það. Takk Heiðar. Ertu að horfa? Hæ Guðmar, sælir. Gunnar, er ég að koma? Hvað er að lenda? Gunnar, hvað er að lenda? Ertu með einhverja byssu fyrir mig, auðvitað? Er að koma? Gunnar, gef mér byssu. Já. Þú ert gæs. Gunnar. Gunnar. Nei. Ég er með neitt ammo, allt og leitróf. Borgum sögnar, ekki pissa. Ég vona ekki. Hvað sást hann? Þá finna bara fór. Upp. Nei. Ég er ekki með hennar byssu. Æ! Já, ég nokkaði hann. Ég var ekki með... Já, koma, deyðu. Dæ. Æ, ég var þetta að vinna oss. Já. Deyr hann, koma. Please deyja, mér langar þetta kill, sko. Jú, það var eitthvað að skjóta það. Muna litlu. Tökum tilt þetta sem þú nefndir á saman tíma. Já. Æ, sorry. En... Lil Búkolla. Gaur, þú ert legend. Gunnar. Má ég sjá skinn sem? Já. Ó, sorry, hinn. Gaur, ef allir er þessi, allir er þessi. Hvað fyrir? Þessi. Þessi? Ok, farðu tilbaka. Við erum allir, farðu tilbaka. Vertu þessi hérna, þessi geggjur, sko. Við ætlum að vera að skíða konan. Það er að skíða konan? Já, ekki konuna. Já, þessa, ok. Ég var eins og aftur þetta, mér er lókað að næstu. Komum við bara default aftur, eða? Já, ok, tökum þetta default, ég fíla það. Takk allir default, já. Default, let's go, default.
Við rústum allavega síðan, sko. Ég veit ekki hvað skauða þú ert að tala um. Tökum þetta bara... Hvað er þetta? Raunleita þessu. Default-dansinn. Finn ekki default-dansinn, á þarna. Defaultið. Maður sjá, maður heyrði ykkur peysu. Geir, ertu að fara að dansa í loftinu eða? Jöp. Ertu ekki til? Já, til. Stebbi, heldur þú myndir ekki fá fleiri viewers ef þú verður að streama á föstudaginn? Geir, það er fáránlega góð punktur. Ég ætlaði sko að streama á morgun en ég var ekki alveg viss. Þessi hætturpeysur sko, það eru alveg geggjaðar. Ég er ekki að segja. Geir, takk mér, ég hlakka til að droppa þessu. Takk til að droppa þessu. Hvað er ég búinn að spila Fortnite lengi? Þetta er góð spurning. Og svarið henni er að ég byrjaði jólinn 2000 og... Ég byrjaði svona 2 dögum eftir að leikurinn kom út. Jólinn 2018. Nei, jólinn 2017. Ok, nú ætti ég ekki að vera pickaxaður. Jú. Ég byrjaði jólinn 2017. En að milli jól og nýjárs 2017. Þið getur heyrt sögunni í Ice Cold podcastinu. Heiðar Magni Þorsteinsson. Stefán. Já, getur spurt bróður minn líka. Þú þurftir að Já. Þú manst eftir ég var að hlusta podcast í skólanum. Já, ok, það er huge. Ég kláraði hálft podcast í skólanum með Króla. Hvað segirðu? Ég kláraði hálft podcast í skólanum með Króla. Hvað sagðirðu, Gunnar? Gunnar, ég er að hvetja fólk til menntunar og menntunar podcast. Spurning sem kemur á, hvað er Ingi? Hann er veikur heima, trey for Ingi. Þannig að eitt like er samt sem 1 bæn fyrir Inga. Hvað eru konar marga bænir fyrir Inga? Tjekkum að þið. Ég er búinn að lagga. Gunnar, ertu muted það? Heyrist ég neitt? Muted? Já, ok. Hvað eru konar marga bænir fyrir Inga? Herru, það eru konar 50 bænir á Inga. 48 bænir. Já maður, ég á bróður sem æfir fótbolta. Það er rétt maður. Ég er búinn að gefa Inga bæn. Ertu búinn að gefa Inga bæn? Já. Greið veikur heima. Ok, Geir, mér langar að skoða það samt, sko. Af því að þú ert búinn að mæta bara í hvert einasta stream núna endalaust. Þá... Geir, Ice Cold is best, er búinn að mæta í hvert einasta stream og hann horfir allan tíman. Þannig ég held hann eigi skilja að vera mót, sko. Já. Jó, Lil Búkalla. Ég man að við vorum að spila með þér og við fengum dub, sko. Það ekki? Var ekki fyrir viku síðan, eða? Já, vorum að rústa, sko. Já, Geir. Það var síðasta stream. Geir, ég var að ná einhverju persónulega meti, ég var með 5 kill í leiknum. Geir, hérna eitthvað. Það var svakalegt. Já, ég sá það. Það er gert, sko. Svo bara er búinn að vera að skýta. Nei, þú ert alveg búinn að vera... Þurfum að hjálpa Gunnari? Já, ég er með metan hann. Gunnar! Nei, verður. Rick Gunsibjö. Það nær mér ekki núna. Nei, ég er með botir. Það nær mér ekki núna. Það ná mér ekki, ég er að koma aftan að. Og Geir, beil og þetta shit. Geir, ég fór aftan að. Það gæja að rusha mig. Aftóka. Geir, ég fór aftan að. Ég ætla að taka blöðurnar á það. Ég er bara að luncha hérna. Vil ekki Gunni. Leg hand er ég. Hvað er þetta? Þetta kalla ég bara einu Klokkan! Ég er bara lengt, sko, meðan þið eru að fatta að ég var bara að finna sjálfið núna, sko. Þeir ná mér ekki. Ég er með núma til. Ég var til. Ok, Búkalla. Heldur þú náðu mér eða? Já. Heldur þú náðu mér eða? Já, ég er á leið. Ég er rétt úr, ok. Ég er ekki með. Núma til þetta. Hvað er?
hæ. Takk, Æskald, segðu hæ við Æskald is best. Hæ, Það voru gæðan. Segðu hæ við Grímur Ragnarsson. Grímur Ragnarsson, hæ. Sko málið það að Gunnar leinigestur. Þannig að hann kemur bara í leini, sko. Já. Þannig að það veist. Ef þið viljið sjá Gunnar. Gauð búkata, þú er með fire loot sko. Ég er ekki smá þjókum. Ég er með 0 material, það er eina sko. Ég er með fólk gætt loot svo sko. Annars hvað er í gangi? Já. Þú veist að ég ekki fengið þetta á? Æskald er best, sagði hæ Gunnar CB. Hvað er Sko, ég hefði lifað af ef ég hefði fucking hann grapplaði beint á þig. Hann grapplaði beint í þig. Það er hægri. Ég er búinn að vera með S. Rafi í símanum í Fjekk ég rósið. Þetta var huge búkalla. Ég get í fuck off. Kastaði Grími. Kastaði Grími. Ok, gauðir, þetta skvat er að fara að koma núna og við ætlum að taka þetta upp. Ok. Fuck, ég á þetta klart. Þú varst þessi á hann? Þegar við ekki að lenda aftur hann eitthvað stað lengst upp í raskati? Það fer eiginlega eftir... Já, ok, hvað maður að taka á veiling? Það var bara að trappa þetta. Það var OP dæmi, sko. Geir, förum í veiling. Hvernig er tónlistinn, þið sem eru að horfa, er hún góð? Ég ætla að vera Tónlistinn er sem þú tjekka. Ég ætla að vera skíðakonan. Allir að vera skíðakonan. Skíðakonan, ok. Hvað er þetta? Já, það maður. Það getur ekki verið að þú sért einhver 10 ára gauður að þú talar eins og þú sért fullorðinn, sko. Hvað? Jó. Segðu hæ Grím, segðu hæ Inga. Hvað ætlar að vera með þetta lengi? Stream? Ég veit ekki. Ég langar fyrir núna að snúpa. Já, ég ætla örugglega bara að vera til 11, mestalega hálf 12, sko. Ég held að það sé snýtifattur hérna frammi. Er það? Já, tjekka þér. Nei, eftir. Ok, núna á þú góða droppi. Gauður ekki selja það. Gauður, þetta plaggat getur ekki verið hérna, sko. Hvað er að hafa þetta plaggat? Fyrir það? Aðeins að þig. Hvað er það ég, Gunnar? S.O.V.A. S.O.V.A. má hafa alveg. Það ég, Gunnar. Steinþegi, Gunnar. Þú ert mín, sko. Ég var að droppa aftur hérna. Nei, Blelli. Blelli. Mexico. Wailing. Gaur. Wailing, sko, ég droppaði, sko. Ok, pleasant þá. Tökum pleasant. Pleasant? Það fyrir mig pleasant og deyði. Búkollar bara að fara lengst niður, sko. High energy lake. Blessaðu Guðmundur. Ég er að segja það, ég er bara að poppa þetta. Það er bara flott, sko. Það er bara flott? Já, hann er með hirðum. Come on, ég verði að ná svo byssu bara. Það er undir mér. Það er með shot. Fucking. Fyrsta shit sem að það er með. Ok, ég er ennast Atli, átti að segja Atli. Ég er að koma. Ná, Gunnari. Ó nei, ég gæði shot. Ég er ekki með byssu. Hey, þú vildi landa hana. Hit the chuck. Hit. Stefán! Kemur. Hvað er að gera? Gunnar, come on. Já, Gaur, þetta muni eftir Rósfúl, maður. Takk, Gunnar, ég er í kjallarna með öll fyrir vafa kærlinn. Já. GG, Gunnar. GG. Ég er með chuck hann þar. GG. GG, boys. Ég er að spá hvað þú muni eftir með Rósfúl. Má ég koma í læsum með þetta söndag? Það er að droppa honum með það. Thank you, sir. Vil ég checka það?
Orgo á svið á rigg. Gaur, má ég stinka? Er friendly stinkfire? Hvað er í gangi? Já, finisher. Það var gert. Þetta djóka! Já, hvar er hann? Stefán! Hann annar! Jesus. Vil það? Vil það? Privat? Nei, pakki hann. Hvað er niður? Þú nærðu honum. Ekki finisher. Stefán. Það er svo ekki blúm í þessu. 5 kills, þetta djóka. Hvað finnst þér? Finnst þér nóg að ég hef gert 100 arbeigur eða finnst þér eftir að gera fleiri? Gunnar? Já. Finnst... Hvað hérna... Getur maður mjúta þér nú? Þú veist, ég ætla að sína þig meira. Hvað hérna... Æ, ertu búin að vera í straff í símaneginu? Hvað hérna... Maður sjá það er... Þú voru að skrolla niður, sko. Það er hér. Og... Jó, eftir að djóka, 5 kills. Bara strax. Já, subscribe og íta bjölluna. Já. Sælir strákar. Þriðja skiptið fyrir lukku. Let's go. Sælir, nei, þú mátt ekki vita símanúmerið mitt. Já, sorry, ég var hérna að mjúta mækina hans. Já, slamál sko. Við mig langar að checka henni. Lexi, ég veit ekki, ég er búinn að hendi í þetta svona hálftíma eða klukkutíma fresti. Þannig að ég ætla að hendi í þetta einu svona enn. Ertu að horfa á strímið það? Ég er að horfa á strímið. Finnst þér búinn að hendi þetta alltaf oft eða? Það er veiling og boys. Petterpessu auðlýsinguna, er búinn að hendi þetta alltaf oft eða? Nei. Ok, bara svona að minna fólk á þetta, ég meina Logan Paul er alltaf að plugga mörginu sínu, þannig að ég meina... Já, algjörlega sko. Fíla. Herru, ég er til í wailing sko, það er bara Gunnar, það er allir að fara wailing. Gunnar, auðvitað mann sé eftir Gameboy Danna. Grímur Ragnarsson er leynigestur. Leynigesturinn er hér. Leynigestur, komdu, við erum með leynigest, komdu. Leynigestur. Hver veit, er Gunnar frá að byrja að snappa eftir? Ég veit það ekki. Kannski. Gamerboy Danni. Júker, ég man eftir öllum í chatinu. Ég tók umræðum þetta fyrir viku síðan í streaminu, þar sem ég var að segja það að ég kann að meta alla sem horfa 100%. Já, þetta var ekki GG sko. Ég kann að meta alla sem horfa 120% sko, ég bara... Og ég kann að meta öll kommentin, ég les öll kommentin sem þið setið. Stopplag. Erum við einir eða? Æ, ég ætla ekki. Nei. Ég sé ekki hennan. Ég festist á ákvörðun og... Rýðningsnöfn. Það er mjög langt í það. Oh my god, hvað er brá. Ég keyrir alltaf hátt sko. Ég
hata þegar ég fokka tónlistinni og er að droppa á saman tíma. Ég er með mínu hérna fyrir. Ok, wow, þetta er allt hátt sko, hvað gerir það? Takk hana sko. Shit. Eru þið að færa ykkur fram og tilbaka? Já. Hvernig veljum við leiðingjast? Við vorum til dæmis að pæla í Pétur Jóhann. Ég var að hlusta á podcast með Aron Inga og já, ok, ég ætla að sjá þetta komment byrja þess. Já, ég ætla að horfa á podcast með Aron Inga og þá segja Pétur Jóhann var gestur og ég bara gaur. Hann er gestur í podcastu með Aron Inga, það getur verið gaman að fá hann sem gestur í podcast. Þannig ég sendi 12% af hann. Þannig að þú veist, það er fólk sem er fyrst skemmtilegt að gera skemmtilega hluti. Arnór hver? Já, allir sem skrepa PewDiePie núna, það er það sem ég er að segja Róswolf. Það er rétt, sko. Arnór hver? Það er sjóa þetta komment, sko. Ég veist það að ég er með mínis hérna fyrir þig. Gauðir, ég er með Chuck, takk samt. Já. Ég er með stinkers, ég er með 6, vill ykkur að fá 3 auka, þá er ég bara að droppa það. Ég er til í stinkbomb, sko. Hvað er eftir? Ég skal koma með þér. Já, ég er í einum portalinu. Ok. Ég skal bara koma í miðina. Takk fyrir þetta, þeir eru geggjaðir. Takk maður, Róswolf, þú ert geggjaður. Það er það. Takk. Í máli. Bjóst Steinda var lengur ekki. Já, ég er búinn að bjóða Steinda var lengur gestur og hann bara er alltaf upptekinn. Hann hefur ekki tíma fyrir okkur, þannig að já, Guð, þú heitir Arnór. Ég veit það, blessaður Arnór maður. Ég myndi vita ef að nafnið eitt stæði Arnór, en ég les það sem stendur, fattar við. Arnór, já. Hvað sagðirðu? Ef að taka rift eftir smá, eða vil ég lúta meira? Til í smá Ég vil lúta aðeins meira, sko. Já, vá, þeir eru með saman lúta. Eru við búin að lúta þetta? Ég hef eftir að farma, sko. Gaur, hann er frændi minn. Er Steindi frændinn? Gaur, þetta er fjöla. Segja hann að spila með Icegold næstur hittir hann. Hann er frændinn. Hérna... Er riftið hérna, er það endalaust eða? Já, við getum notað brist. Ég veit ekki Getur hann að... Viltu kerja Bendos eða? Já, mér. Ég er með pláss. Það er næs. Ég með langar að ég þarf að droppa þessa pistól fyrir eitthvað gott shit, sko. Já. Ó já, allir eru að dansa, sko. Ok, strákar, hvenær viljið þið það? Gaur, ljóðu mér þetta, gaur, þannig að töttu bara stingar hana. Já, getur kærið 6, já. Já, maður getur bara tekið 6. Gaur, Lill Búkolla, við getum riftað, farið í skóginn og farma hella og bara rifta inn í zónu bara eftir... Já, bara eftir að farma hella hérna. Já, strákar, við förum inn í zónu 20 sek, hvernig vissi ykkur að það? Þið eru með eins úr, strákar. Gaur, Gunnar ætti bara að vera að poppa þessum sveppi minn, það er allstað einhverju litli sveppi. Gunnar er ekki að svara, sko. Gunnar heyrir ekkert í mér. Gunnar, við ætlum að taka rift eftir smá. Er þetta tilbúinir að koma að það? Hittast í miðunni fyrir 20 sek? Við getum verið aðeins lengur að forma, sko. Það er alveg. Já, ok, förum við svona 20 sekund upp á það. Ha, sverðið, það er ekki lengur sverða þá. Það er ekki svo... Hunting rifle, já takk. Ok, eru þið búin að rifta? Þið verða að láta mig vita þegar þið rifta, ég vil heyra hreyfingur ykkar, þannig að... Dúttar hérna til í söður. Gunnar, við erum að spila til að vinna. Það eru margir hérna. Já, ok, ef ekki fara að rifta núna. Já, leið. Já, ég er á leiðinni líka. Gunnar, við erum bara að fara inn í sónu. Já, ok, við erum bara að fara að stinka. Hoppaðu bara aftur í riftið eða eitthvað. Sverðið er ekki lengur í Fortnite. Ég er líka með porta rift, sko. Til að... Ná ekki inn í Dusty, ég get húkað upp.
Hver hendur portrettinu ón á Dusty og það getur bánsað þaðan. Það er hella Nei, ég meina þarna Riftin sko, ég er ekki með hana Fortress. Já, Rift to go. Já. Það er eitthvað. Ókallar, þetta kom til mín. Hvað? Flugvélina? Já, what the fuck? Ok, ef að poppa... Hver, ef að poppa þetta Rift eða? Ef að býða? Býðum bara. Blessaði Kjartan, aftur mættur, gott að sjá þér. Stefán, varstu í þarna... Þannig að sagði ekki á henni var í ræktinni í dag, varstu í þarna Laugardalinn með það? Nei, gaur, ég fór í þarna Smáralind. Smáralind? En á mánudeginum fór ég... Er það ekki Gæjar koma hérna, bestu skreitas. Það er sjúkur... Já, ég sé. Sjúkur saltpottur í Laugardalnum, sko. Já, ég ætla að drýta með... Er það launchpad á okkur? Já. Hvað er þetta? Það launchaði þér í burtu, það? Koma. Já, þannig að vest. Ef að rassa á það? Já. Þið fóru ekkert norðvest, þetta? Nei, ég fór á það, já, þannig að vest. En þið voru rift, það? Fórst í hillið þarna. Ó, fuck, sónir maður. Let's add that place. Það er gæðið þarna norðvest, þetta. Þannig að eru flugvélar það? Það er ein flugvél. Ég er búið að taka þér. Förum við flugvélina saman? Gunnar, þú voru að tala og segja hvað þú ætlar að gera. Þannig að við getum vita. Þú veist, þú voru að segja eitthvað svona, ok, nú ætlum ég flugvélina, nú ætlum ég að gera þetta, nú ætlum ég... Koma, flugvélina. Koma. Það vantar einn yfirbót. Get ég hoppað á, hvað ég Það er bara á vangi sem er þess. Já. Gauð, beint inn í zóni, Gunnar. Ekki hunt for the kills. Beint í zónið. Við ætlum að láta Ég allir hafi riftaði fyrst. Spurning sem kemur á. Gauð, það er eitthvað að reyna að launcha á okkur. Ég heyri í launchpad, sko. Já, þetta er þessi glitch. Gauður, stöfið þessu, hann að droppa hann fyrir stinklerinn. Stinkból. Já. Góður maður. Það er hér. Já. Skjöldur á nóskinnum hana. Ég er fókus í gæðan hann á 300 í boxinu, hann er one-tap. Gæði líka construction. Byrjum hérna. Það verður að splóta. Já, ok, stöfið þú bara crazy. Það er eitt með díkul hann að... Ó, sorry, Gunnar. Hægra mig. Er það að hamra með hann? Það verður að fucking... Eitt til vinstri. Ok. Upp neyr. Já, ég sé að það eru allir hann. Það var nokkaðar hann. Og ég rifti okkur sem fór út. Ég var að fara á þarna mamma fattar þessi vakandi. Mun allir að horfa subscribe PewDiePie. Like it. Það er annar á mér. Hann er one-big. Hann sem er hæst kill fær myndalinn á sig. SpongeBob's. Hvað segir þið? Ég er búinn að vera að skipta hægri vinstri á fólk, sko. Já, þú ert komið 4. Þú varst ekki með 0 á hann. Væg fyrir á.
Það er full sko. Gauður, hann er að redda smá minipúli, sé að ég er með full. Ég er með, takk. Nei, ég ætla að nota rifterinn. Tókst hann? Nei. Ég er ofan á fjallinu hérna. Svo þýst. Ekki ofan á þetta. Þetta séu hinum með við. Já. Já, það er hinum með við. Já, það er þetta niður, það er einhvern 3 lið að fæta. Það er einhver 1 solo. Já, þetta er gott komið sko. Það er nefnilega að spila það. Smooth. Knockaði. Það er alveg smá í mig sko. Já, fokkjum var ekki. Sérðu? Já, hann er að rampa henni. Ok. Chillum með það bara. Fuck, hver er að skjóta mig? Ég voru þig að skjóta. Hver, kíkta okkur Instagram. Það er rétt, nættbot. Fuck. Þessi rauði fótboltaskinn er fucking laser. Já, gæði það. Það spamma mig með. Hérna er hangar. Shit, hvað var spilandi maður? Ég elskar að þú segir rolla. Á mér. Ég er að reyna að spraya hann. Það er fucking... Hann er að spraya mig líka bara. Fucking... Fucking shield. 3 gæðir fyrir Gunnar, ég með að... Viltu shielda það? Það er riftið í burtu. Já, það er einn að rátt, eða hlaupandi blár gæði það. Þú að rifta það? Ég var að rifta, en... Þú veist, þau voru líka að rifta. Þú mátt alveg Ég veit ekki hvert þau fóru. Þú ert náttúrulega búinn að vera mat hérna mjög lengi og þú veist, ert algjör meistari yfir höfuð. Ég er í þá fyrir hann. Ég er... Gerði kannski 100 ábæður, ég veit ekki. Erum við eitthvað rock í þeim að vera alveg heavy nice? Ég er með 12. Akkur þess að það eru fílu kall Kjartan? Snæpir en það. Það er alveg smá kallt hérna. Ég er með lönd sko. Já, ég líka. Það er alveg... Var engin niður? Það er ekki hvert... Nei. Þú sko. Ég er sko, einhvers þar. Hvað er southeast? Litt þegar niður? Ekki stór uppi, Hvað er brúið annað? Það er Gunnar í fucking... Hann er bara... Ég er að koma. Akkur er þetta timeout green? Þú má ekki plugga steint það? Hann er hvítur. Já, ég er svona... Ég er bara svo lítið af materiál að það er ekki fyndið. Já, hann er self-promota. Feitt. Ég er inn undir trénu. Nei! Hvað í bóttanum? Gauður ég... Gunnis í trénu. Lexi að flexa. Þú var að ná eitthvað nú. Lexi að flexa. Hann var TV gauður. Gauður ég var reddar. Það er ekki. Ég nægir ekki sko. Það var í fucking vinnum. With great power comes great responsibility. Gjör Lexi er ennþá á lífi, það er hutis. Ég laði lútið allt hérna upp í trénu. Já, allt er upp í trénu. Gjör, wow, það eru bara... Ok, hann er einn á móti... Ok, gjör, spilaði safe, chillaði. Spilaði safe og chillaði. Æ, ok. Það er gæi bak. Oh my god. Lexi. Já. Já, knuttaði mig. Kjartan, ég er með spurningu fyrir þig. Ertu búinn að horfa á það oft að þú ert búinn að... Já, þessi. Kjartan, ég er með spurningu handa þér.
Ertu búinn að horfa það lengi eða þú ert búinn að sjá eitthvað sem heitir hérna auglýsingunum fyrir peysunar alltaf oft eða á ég að henda hérna einu svona? Ég gerði endur í síðustu leiks. Hendina einu sinna á. Það ekki? Lexi? Ég vil hóra hann aftur, sko. Lexi, ég ætla að leiða Kjartan að gera núna en hérna sé ég ekki næsta 50 daga eða? Auðvitað. Þessi auglýsinguna. Gekkir, ég ætla að henda Kjartan inn. Alright, Sjáumst. heyri ykkur, bye bye. Ok, Aron Ökkvi var að mæta. Kjartan. Hvað heit... Þetta þú, Kjartan. Sorry, byrja aðeins. Sorry. Á ég líka. Er þetta Kjartan? Þú var að segja hvað þú heitir í hérna... Ég held að gæðin hétt bara Kjartan bara. Kjartan punktur. Ekki teka 06 eða neitt þannig. Bara Kjartan. Já. Sælir Kjartan. Sæl. Hvað voru þið með mörg kill í síðasta leik? Ég er búinn með svona 100 arbeigur, sko. Hvað voru þið með mörg kill í síðasta leikstráðar? Já. Hvað Gunnar mörg kill í síðasta leik, munið það? Já, hann var með 6. Ok, hvað var Búkallar með mörg? Ég var bara með eitthvað 2 eða eitthvað en ég var með annaf. Nei, það var svona 17. 17, já. 2, ok. Já, Hvað var hérna hinn Lexi með mörg? Hann var með eitthvað 3. Ok, 10 arbeigur. Ætlar að hendi 10? Já, ætla að hendi 10. Gaur, varst ég að taka chest í ræktin á hann? Ég var næstu búinn að enda strímið, sko. Þetta var bara hættulegt, sko. Aron, þetta er fyrir þig. Ég hitt að reddi eftir smátröður, ekki að arbeigur. Já, allt í góð, ekki. Svona að gera þetta, sko. Þarna, klöpt upp í botn, sko. Þetta er heilin hellingur að máttu dúana, sko. Ok, herði, við þurfum að ljúga killina þér, ok? Ef hann telur þig, ég þurfa að ljúga. Hann þarf að gera fleiri. Ok, þetta er komið gott. Gamla svona. Hei, komið sæl, verið velkomin í vlogg með. Ég heiti Stefán og með mér er Nei, jókum. Er þetta semstein eða? Sæl. Alla leið niður. Ragnar sagði bara já, allir eins, fíla. Já, ok, ég er alveg vel sveittur. Fucking, ég með svo mikið gel og ég fokkaði upp, sko. Hey, Aron. Aron, má ég sýna þér eitt? Á að tryggja svo eintak, Aron. Þetta er síðast sem ég spila það, sko. Icecode.com/mord. Já, þarna, Aron. Þarna á að tryggja svo eintak, eða? Guður, ég ætlaði að hafa tvær arbeið fyrir hvert kill. Þú fattaði að þú veist, þegar þeir eru með 30 kill, þá er ég bara 60 arbeið, það er bara fárlegt. En ég ákvaði að hafa þetta frekar þannig að ég væri að gera bara, þú veist, bara 10 arbeigur. Eða þú veist, ef þeir eru undir 10 killum þá gera það sinnum 2 multiplayer. En ef það er yfir 10 kill þá batnast það. Nei, ekki feital, strákar, stopp. Ekki feital, ekki retail, það er alltaf opið. Nei, það er alltaf opið. Við deyjum strax. Lonely. Wailing. Wailing og boys. Barnastærir. Wailing er ekki alltaf lítið mút. Já, við riftum bara til ykkur eða eitthvað. Það er einn í retail. Nei, ég kem með þér. Well played. Fraus myndaði alveg aftur, eða?
galdrakall. Barnastari. Ok, eru þið tveir retail? Ok, hann sem að fæ fleiri kill, hann vinnur. Nei, hann sem er lengur á lífi vinnur. Hann sem er lengur á lífi? Já, hann sem er lengur á lífi vinnur. Þannig að... Við erum að fara að slátra ykkur. Já, ég er með pistol hérna, sko. Gjarnan koma, let's go. Herri, ég farin með retail sjást. Hver er heavy shotgun? Hann sem var! Já, ég er bara að hérna stað ná í pistol sem kemur til mig. Hver hann dippað á þeim, maður? Ég er með pistols. Gunnar, ég verið einn hún. Gunnar! Viltu fá lunchurinn eða? Nei. Ég er að fokkast aðeins hérna. Það er pumpið það grænum vel. Já, ég kom að græna, takk. Ég skal að taka hann, sko. Já, ok, þú ert... Þessi raskati, sko. Þú ert út á gámasvæðinu, sko. Ég er aðeins að leika mig með þessi hérna boombox. Já. Hver er það heavy, hana fjólublá heavy? Ertu að hugsa fyrir Aríu? Henda henni í æskáld peysu eða? Nei. Hvað gerist? Ég þetta á mig, sko. Absolutt. Það er gaur hérna, What? Já, það er gæi hérna. Nei! Ég náðu að pumpa. Þetta séu þetta. Hvað þú segir bless? Já. Kjartan, við ætlum að... Ógi, það var að kasta stinkbombs inn í húsi, bara fjórum. Brjálaður. Ég var allir fjarstur ykkur myndalina hann eða, þú veist, ég þurfti ekki alltaf að opna þetta. Hvað þú segir blessi fólki? Þú getur fengið svona... Takk fyrir á leiningastöður og... Hérna Streamlabs eða Elgato, svona Twitch deck eitthvað. Nei, Stream deck. Ég er að fokki. Gjör svo vel, Gunnar. Herru, þá er ég farinn. Takk fyrir mig, takk fyrir að leiða mér að vera leinigestur, Stefán. Já, það var bara, takk fyrir að koma. Það er eitthvað, ég bara hlakka til að sjá. Herru, já, ég hérna... Mér finnst þessi plaggat helviti flott. Það er ósað peysu líka, það er skemmtilega. Já, eru þið með að byrja að selja ykkur svona peysu, bara? Við erum ekki byrjað að selja þær, en ég heyrði eitthvað staðar að þú kaupir peysu, það fylgir svona plaggat með, sko. Nei. Svona plaggat fylgir með. Basically, þú kaupir peysu, fylgir plaggat með, þú getur fengið það, þú veist, áratuðu þú vilt, skilju. Nei. Frá þér, þú getur áratuðu. Ég? Já. Þannig að... Fæ ég þá kött, eða? Hvað? Gauður, ég get... Hvað, er það svona Garfield, eða? Ég er að fagja. Ég var að koma í hendina. Kom í hendina, ok. Já. Já. Subscribe. Já. En þú ert náttúrulega að fara að halda áfram. Ég tek 1 nýjum. 1? Nei, þú veist 1. 1. Ég verð farinn. Já! Þetta er svo sorglega, þetta er hræðilegt, sko. Þetta er hryllingur, sko. Meira? Ef við ekki tjekka kommentarnum. Jú. Arnakkur er bara jægist að það garð frölla. Ég er á miklu bestum, sko. Það voru frostir alltaf tíma, það væri óslega vandræðilega. Frostnir. Origo svið á regn. Ice Cold verða lýsendur kynnar á Fortnite-móti sem verður haldið í Laugardalshöllinni 27. og 27. janúar. Og Gunnar er að keppa. Kallinn er að keppa, ég og Glazerbox. Já, maður. Kjartan mætir horf á CS-mótið. Arnakkur mætir með það fjölskyldunni í Ice Cold peysum. Þetta getur ekki. Hvað vinnum maður ef maður vinnur? Við ætlum að byrja að selja þetta fyrir sko 8. Þegar þá verðum við hörpunni. Það er gaman að við hörpu í svona peysum. Steffi, hvað er þetta að vinna í þessu móti? Það Fortnite dæmi. Ég náttúrulega var að taka mesta W hérna. Já, sem að er hérna. Já, click and dabs. Þetta er hérna. Geir Kjartan er bara hvort. Þessi. Maður sjá. Sýndu mér. Nei, ég sýnd bara hérna. Já. Selur! Geir selur. Geir, þessu Zipline er byrjað. Hann er ennþá lífið king shit, sko. Spyrðu hvað strumpaninn eru. Geir Kjartan, Gunnar að rósta þig. Hvað? Hann sagði, hvað eru strumpanir? Þeir eru í pókanum mínu. Þú tekur hann? Pumpa hann í Ég get ekki smenn? fórað eftir kláðan 8. Það er troppa hann?
ég var ekki með neitt material. Það var að losna pláss. Það var að losna pláss fyrir annarkvæmt leggsa þá, eða... Já. Fæ mér þetta í hátinn á morgun. Hvað er það? Ekki fórum mikið. Já. Nei, það er umfísu, það er ekki klingur. Já. Þetta er ógeðslega fyndið nickname, sko. Hvað? Lestu nafnið hans. Skaufarinn. Það er ógeðslega fyndið dót, sko. Ég sendi þér eftir þetta, það kemur annað dótið. Ó, já. Haltu áfram að segja þetta upp. Ertu með mæka? Takk fyrir áhorfið, við sjáumst. Ok, strákar, núna tökum við eitt upp bara sín í lokin, bara fyrir streamið, ok? Já, bara veit upp, það ekki. Þú bara gæðin títt að fara hægt núna. Hvað segirðu? Hvað segirðu, Gunnar? Nei, ég kík í chatið heima. Já. Kík í chatið, sjáumst. Bye. Bye, blessið. Býr hann ekki á Akureyri? Herru, hann er fluttur til Reykjavíkur. Aha. Hvað bjó Gunnar einu svona Akureyri, eða? Já, Gunnar bjó einu svona Akureyri, hann er fluttur til Reykjavíkur. Við erum að bakt, hann er ennþá hérna, halda frá hann baktalan. En þú með heyrnartólað hann? Ha. Hvað segirðu? Ég er með heyrnartól á mér. Æ, ég fann. Rip Gunns í bjö, já maður. Það er þetta baktalan. Ein tönnin hans Gunnars er skrítinn. Búm. Kirstein, vertu góð. Það eru tönnin hans. Vertu góður maður. Hann er að horfa á þetta núna, passa að hann kemur grenjandi þetta. Nú er svona appi sem ekki einhvern Nei. Spurning sem kemur oft. Hann er að horfa á einhvern. Ég googlaði þetta svona. Gjör það. Býtu, ekki droppa strax, tegur late drop. Hvað sagði Gjartan? Mexíko. Nei, ég elska hann. Ég er að tala. Herru, skauðvarinn og þið farið hérna Mexíko. Ég ætla það að salta. Þið er tilbaka í miðbæinn að tjekka á þessu. Allt í góðu. Hvað segir skauðvari? Á Twittera. Hvaðan kemur þetta hérna nickname? Skauðvari? Þetta var bara eitthvað random stöð sem ég fann. Framtíðin er Origo. Við vorum að spila saman í Origo. Kjartan, hvað ert þú að gera? Þú ert okkur í bensinstöð. Nei, reyndar ekki, sko, ég er í húsinn á móti bensinstöð. Já, ég verði smá skil. Viltu ekki spila með okkur, eða ertu bara eitthvað... Ha, jú. Ok, þú fucking... Bara stökkvar út. Ert þú búinn að kjósa upp til hópa sem laga átt sem hlustanduverðunum? Ég? Nei, bara, þú veist, þeir sem eru að horfa. Gauður stráð, hvernig varst þú ekki ára á þetta skupi? Með þess að gegja. Með þess að gegja, sko, ég fílaði lægið líka bort, sko. Öll djóki. Kjartan, þú ert svo kaldæðin, hætti þessu. Já, það var... Gauður, ég veit, þetta var dálítið lag, ég var dálítið skita, sko. En þú veist, Gaur, það voru alveg góður partar í... elski ekki allir Mandi og Nings, eða? Hvað er það? Jómar. Mér finnst, er ég að hætta? Já. Þú er að horfa til þess að sjá, sko. Nei, ég tækti all night ennum, það verður því mjög maður. Origo verður með Fortnite. Gauður, ég er að segja það, sko, ef við vorum að streama föstudögum, gauður, þá verður að púla svona 70 viewers, sko. Er það málið, eða? Það er rétt. Já, því, þú veist, það er allir komnir í frí, það er allir ferskir og, þú veist, Gauður, mér finnst það ógeðslega góð punktur, sko. Gauður, þá væri heavy night. Mér finnst það viðbjörnslega góð punktur. Þú veist, það er enginn að fara að vakna. Þú veist, það er enginn að fara að snemma að sofa til að vakna í skólan, sko. Gauður, það er fárlega góð punktur. Við þurfum að skoða þetta, sko. Gauður, ég er með að minni svo allspandaðir. 50 hann þetta er. Gauður, ég er með bygg, takk samt. Ok. Máttu Ég er að fara í fight. Pray for me. Kjartan? Ok, þú voru að ná í flugvél, sko. Af hverju lendir ykkur saman stað við?
Og Kjartan. Nei, bókalla. Hann lét waypoint á saltið, hann stökk út á saltið. Já, ég held að við ætlum í saltið, svo voru allir búin að marka Mexíkó, þannig að vorum út með þangað, sko. Gaur, taktu bara flugvél og kemur og pikkar upp. Það hljóma fárlega vel. Kjartan, þú ert ekki döður, farið í flugvél. Það bara stemning döð, sko. Þú veist, við erum allir á lífi, þú ert með flugvél. Já. Það verður helviti góður líka, sko. Það Kjartan alltaf. Gaur, ég væri svo mikið til að taka alltaf 5 kills leik bara í, bara eins og séð, sko. Já, Gaur, þú veist að ándjós bara flinkja líka, sko, ég sá það. Þú veist að taka 5 kills þarna. Já, þetta var eitthvað nýtt met. Þetta var svo mikið swag, sko. Hei, jó, skrifari, ég var að lúta hana. Hvert viltu fara? Bara að lúta hana. Sækja mér hana út, sko. Já, ég verði til að geta stjórnar í Nightbot einhvern veginn. Æ, náðu. Kjartan, taktu flugvél og djöfnaðu okkur. Ég vil hafa það á lífi, sko. Við þurfum með Kjartan. En þú veist, ég get skilt þess að fínu nýju poppina eftir bara. Er þetta einhverju bottar, eða? Þú tekur bara... Núna. Við komum og drefum það alla saman. Þú veist, ég búinn að ná þeim. Já, þú ert með 3 kills, vel gert. Ég er að spá í hvort að við riftum og hittumst, þú veist, í feital eða eitthvað. Nei, ef þið komum til mín, það er nýja pumpið. Já, Gaur, við erum með það, sko. Það er skortum. Er það meina silent shotgun? Við vákaðu snöggur upp í 600 út, ég tók ég svona eftir, sko. Ok. Ég að fara hingað. Á Kallinn er á leiðinni, sko. Ok. Ég gerir örugglega svona 100 árbæði sann, sko. Förum hingað. Þetta er veit ég hvað þetta heitir? Graveyard? Hvað sem þú vilt kalla þetta? Við getum ekki, já, ristin. Hvað kallum við okkur í ristin? Ég er á leiðinni í rift. Gaur, það er ekki hægt að builda á vegnum hana. Stefán gerir 2 armbreiður. Kjartan, þú kemur hingað. Já. Tekur flugvél. Ég er að vinna í því. Ef ég deyði út á sipmanni þá er það eitthvað hérna. Ég er að kerja mínu, þannig ég get kerjað. Herru, það eru gæjar, það eru vondi gæjar hana. Það eru vondi gæjar hjá vaskvöldinu. Já, ég sé bara 2. Koma. Taka á. Get ég bilda á einhverjum stæð. Það er ekki flugvélina. Já, það er hann. Er þeir döðir, eða? Nei, ekki allir. Hvar er þeir? Segðu mig hvar er þeir. Hann er að koma, hann er fyrir aftan. Já. Hvar er vinnars? Eru fleiri eða? Hérna. Eru 2 eftir. 3! Það eru 3 eftir. Eða 2. Ég er búinn að hitta svo oft, ég er búinn að ná 1 kill. Það er leiðið með... Ég tek hann, ég gaf hann. Sparið það. Tók hann. Sæk! Skauvari, þú fær slurp. Ég þarf það ekki. Óþægilegt að, ok. Ég skal þá taka slurpin eða eitthvað annar. Gaur, Kjartan er ennþá á lífi, sko. Já. Þetta var vel gert, strákar, vel gert hjá okkur, strákar. Þið stóðu okkur þessi heiti.
Ég var svo með hana air support að nýtt. Já, mér finnst það geggja sko. Er ykkur að carrya minis eða medbag? Já, ég er með mini, Ok, ég er með 3 mini hérna til að carrya fyrir þig, þannig ég sem pláss fyrir hana. Nei, ég get ekki droppað þeim, hana. Þetta var með, þetta er ekki típ balloons eða eitthvað? Já, maður. Ok, það er eitthvað rifta, örugglega kjartan eða eitthvað. Já, kjartan er á leiðinni til okkur. Ég er kominn. Snill. Hver er að skjóta? Er eitthvað verið? Ef ég fer hérna út af maður án sko. Það var einhver að skjóta heavy eða? Ég. Ok. Já, ok, svona norðaustur. Ok. Jó, má vinur minn joina ef það verður pláss á eftir. Held að þetta sé síðasti dubbin, sko. What the fuck? Hver er að snæpa? Hver er að snæpa? Alltaf lag, ég nokkaði gæðin hjá pottinum. Það er garðálfur í vegnum hérna. Já, hvar eru gæðinir? Hvar eru gæðinir? Svona norðaustur, hjá pottinum. Ok. Og hver ætlar að koma á hana bækið? Ekki ég. Ég er með blöðri. Ég gerði hann. Get on. Go. Ég er að drita á hann með dígul. Koma! Oh shit. Hvað ruglir þetta? Áfram. Átæknilegur eflir Yes. leikar. Vel gert. Ég tek big skildinu. Það náði þeim báðum, maður. Já, fucking king shit. Herru. Júllin er að, þið er að, jeez, þið er að rústa. Það 5 killa hann. Ok, einhver að taka blöðrur og einhver að taka bílinn. Eða grappler. Ég skal carrya medpackin. Já, ég er með. Gaur, ég er með 1 medpack. Vilt þú carrya hinn eða ertu með... Já, ég skal carrya það bara. Ok, 3 medpack. Það er ekki pláss fyrir fleiri. Good job, team. Yes, team. Ok, ef að drífa okkur inn í zónu eða? Yes, team. Yes, sir. Kjartan, þú ert svo fyndin gaur, sko, að ég dey, sko. Herri, á ég að tala í talstöðu? Nei, ég er tíma ekki hann. Búkalla, let's go. Já, ég er með grappanir, ég er... Ok, chillum í feitala hans, förmum, chillum og förmum. Er ykkur að carrya minis? Það eru minis hér. Já, ég er með. Ég er með 2 byxur þá. Ok, það er mini hérna eða þú vilt carrya. Já, það er líka mini hérna, 3. Já, hvað? Já, ok, ég held ég... Er þetta í skóginu bara? Já. Ok, ég finna. Ég 3, akkurat. Þú ert að lappa fram hjá honum, hann er í svona heila hináttina. Ég skal koma að segja, hann er hér, hjá mér. Já, ég sé henni, Líka chestina. Já, 50 hérna, hver getur þú koma að hlupa og náði það? Kjartan. Já. Ég er á leiðin. Já, ok, Stepp er að redda þessu. Næ, ég er ekki með það sko. Ok, ert þú með mini hérna? Ég get alveg tekið það sko. Nei, ég er með 2 byxur sko, ég get alveg tekið þig sko. Já, hann gerir það. Já, hann er... Hanna? Ég skal taka byxur þinn. Hanna? Ok, tókst þú miniinn, Búkalla? Já, ég tók það. Ég er með 10 hana, ekki 10. Sweet. Vill ykkur blöðrur eða? Helljus. Blöðrur hérna, fyrir ykkur. Oh fuck, já. Chest. Ok, gauðir. Það eru 4 lið eftir, let's go guys. 4? Er ég lérið í starffræði eða? Ég veit ekki, ég er lélur í starffræði. Já, nei, það er svona eiginlega 4. Já. Takk. Takk fyrir að opna chesti fyrir mig. Gauðir. Það er lítið mál sko. Þau eru sjokk. Sælingunar! Þetta hérna er besti staðurinn. Djörlustu snöggar hendlingunar. Ég er og ég er bara með eitthvað 110. Ég er með 180. Já, ekki neina. Ok, strákar.
Það er svona þrjúlið eftir. Let's go. Þið eru duglegir að kalla og segja hvar vondukallinir eru. Og spila vel saman. Ok. Sæli Gunnar! Hurðu, það er verið að skjóta mig. Já, hvaðan? Svona norðvist Gunnar horfa á í þetta? skóginum. Já, Gunnar er að horfa. Ég held það. Ég var einhvers staðar upp í blöðu. Sem eitthvað skilabóð fyrir Gunnar, eða? Ég? Það er að skjóta á mig. Já, ég elska hann. Já, hann er fagmaður. Ég kem. Gæi. Ég grappin á hann. Horfa á þetta. Pökkar. Let's go. Hann er með rocket. Passa það. Hann er með rocket. Drullum okkur inn út. Ég ætla að neita þetta upp. Það er nokkað. Nú eru blöðurna góðar. Tvö lið eftir. Það var 50 einhvers þar. Ég er að carry það, já. Ok, hver þarf að taka rocketinu? Stráður, við erum með rocket ammo drop. Please. Ég með 2 rocket ammo. Nice. Gaur, ég er með sniper ammo, ég er með silent sniper. Já, gaur, ég er með 63. Hvað? Já, ég er með 139 í díkun samt. Ég er annað stepping ammo. Ok, nú sækju þetta upp, please, strákar. Hvað droppaður rockets? Sorry. Gæjar 280. Já, það er 400 wittina um það. Það er að snæpa mig líka. 280, let's go. Hitti eitt með snæper. Vel gert, áfram. Hvar? Upp á fjallinu svona vestur. Það er líka gauð 30. Síðan. 30? Steppið með þetta. Já, ég sé hann. Hanna. GG team. Ég er með launchpad eða vilja nota hann. Let's go. Vilja launchpad eða? Fjallinu vestur. Eða rockets eða? Launchpads, já, ég er til í rockets sko. Blessaður Oliver. Nei, ég er með eigi rockets. Ég er bara með engin rockets. Ég var til í svona 1 rocket. Shit, ég er ekki með. Ég er með 999 wood, viljið þið það? Nei, ég er líka með fucking mikið wood. Ok, það eru svona 2-3 liðið eftir. Vil ég ekki taka þarna silent sniperinn eða? Ég er með deagle sko, en takk samt. Hvað er óvinnurinn? Vestur, upp á fjallinu. Vest. Það er gæðir að sprayja á niður með minningun. Hérna norðvest við rotate. Ok, spilum þetta bara chill. Já. Já, þeir eru að detta niður á hann. Þeir eru að fæta sko. Ég getum reynd að snakka free kills hérna. Ok, byrjuðu, chill. Ég var næst í mér snæminn. Fuck. Hvar eru þeir? Þeir eru að fæta sko. Þeir eru inn á third party um þetta. Ok, chill. Takk til chill. Hvar er vest? Er þeir upp á hólunum eða? Já. Já, það eru allir þarna sko. Ok, leiðum þeim að... Eru þeir í húsinu upp á fjallinu vest eða? Sorry, pappi var að tala um mig. Já, sumir er líka hérna. Það er gæða norðvestur svona. Er einhver í bak eða? Ég er að brjóta base hans. Brjótið þetta shit. Með deagle. Já, Deagle er mest. Það er besta business. Ég elska deagle sko. Já, bara, það er 1 lið eftir. Hann snippaði mig. Ég veit ekki hvernig. Ég er með 3 medpack ef þú vilt búkarlan. Hvað fáið medpack? Þeir eru ekki nokkaðan og hann nokkaði mig. Ok, skauðari, ég kem og heala þig. Yes. Hvar ertu? Nei. Fuck. Ég get ekki heala þig. Skauðari. Ég er að koma niður. Nei, ég er að röfa. Ok. Bara kjur. Já. Er eitthvað með medkit eða eitthvað? Já, ég er með 3. Ég er með 2 byggsita. Hérna... Við erum með þetta, ég er aftur komin í búkalla. Kemur einn bygg. Mini. Já, mini, viltu?
Gefðu sköfunum minn. Hvert er hérna? Já. Ég er með Big Shield og Campfire. Hvort viltu Big Shield eða Campfire? Campfire. Ok. Drektu fucking Komdu, Campfire. Nei! Oh my. Ég er svo bad sko. Skauður hérna, medpack. Er ég mann? Er einhver með 50? Já. Hvað segja fyrir að rokka? Þetta er mitt. Blessaður einsi. Droppið launchpad. Já. Ég tek launchpadinn. Það fyrir bara beint inn í hringinn. Beint inn í hringinn. Nei, þeir eru með hringinn. Fjam. Launchpad hérna, let's go. Hvað? Hvað droppið í já, þarna. Sorry maður. Er hann eyðilagður, launcherinn eða? Snæpaði hann. Sorry, snæpaði hann launchpadinn. Það var ég bara silent agent hérna. Sorry með mig. Ok, mál. Skítið á mér. Það er ná launchpadinn eða? Oh shit. Ég ætla að koma aftan á honum. Ég reyna að koma. Ég treysta á ykkur. Ég skal rockið það, mær. Ég með það. Ég treysta á ykkur, strákar. Koma. Já, svona strákar. Boys, 9 kilo boys. Let's go. Góðlega til að enda streamið. Mér langar að minna á Icecold Hættubysuna. Þetta er hætta, Stefán. Ójú, þetta er geggjuleg til þess að enda þetta. Mér langar að minna á Icecold Hættubysuna, það koma soon. Mér langar að minna á Origo. Við verðum að spila á viðburði sem heitir Rigg, sem er Origo svið sem er þar við erum kynnar. Svo verður Origo líka á UTMS-unni sem er í Hörpu í febrúar og Origo verður með bás þar. Útkallaða. Ekki gleyma arbeigunar. Já. Nei. Ég sagði á hann, ef þú veist að horfa á það, þá sagði ég klukkan 9:30 að ég ætla að hætta að taka arbeigur klukkan 9:30. En núna er klukkan að verða 11:30. Ok. Þannig takk þessi arbeig. Basically, 2 + 4 það er 6 + 9. 6 + 9. Mínus 1. 6 + 9. Það er vantarlega 14 arbeigur. Er það málið það? Fjórtán arbeigur. Strákar. 14 arbeigur. Já, sæll. Hendi 14. Það er góð leið til að enda streamið. Alright. Þú sagði það, ég hendi það. Já, ok, við sjáumst. Nei, já, ok. Þú þarft ekki að fara strax, sko. Ég ætla að taka 14 arbeigur, sko. Right. Búkalla, ertu að fara úr Fortnite eða? Nei, ég er ennþá í Fortnite. Já, ég held ég þarf að fara, sko. Já. Ég þarf að vakna klukkan 6:30 á morgun, sko, þannig að... Akkur vakandi núna? Já, nei. Þetta verður svoandi, sko. Heyr. Ok, oh my god. Ég er búinn að taka allt og margar arbeigur í þessu streami, sko. Þú fórst létt með þetta, mær. Ja, þetta er fáránlegt, sko. Ég er búinn að taka Ég sé þið seinna sætt. Ha? Fór Kjartan bara? Það sagði ég. Sé þið seinna sætt. Hvað sagði Kjartan? Sé þið sæti. Hann er magnaður þessi gaur. Ég var að checka á Instagram story þegar við tókum dub. Herðu. Sæli? Það hendi eina peysu eða? Sjáumst Kjartan.
Herru, takk fyrir streamið. Sjáum sérna. Bye.